manu lenga ngai o le tai au Abe o le la ua punitia po I puau E sau malu e wha susu I lawa la au Sa sala le punga la au matala uau E tio fo I Samoa whai o na tai au E amatanga o le aso whao popo o le olanga E tai au nai matani uwhea ngai ma le ata E tala le lei ua so o ai nei Samoana Le sua malie o le vine ula Ma paufonga o le lupe lunga o le moso o I pula Le langa ali ua pua ina mai lona manongi E asofo ua foa ina I le Samoa moni E tio fo I Samoa whai o na tai au Le amatanga o le aso whao popo o le olanga Le tai au nai matani uwhea ngai ma le ata Le tala le lei ua so o ai nei Samoana I mapaupaunga E vihinga ua whaako I a Tuilaepa tai Tangata soifua ua oli oli ma whaapetai Leitio po I Samoa whai o na tai au Le amatanga o le aso whao popo o le olanga Le tai au nai matani uwhea ngai ma le ata Tala le lei o aso o ai nei Samoana Leitio po I Samoa whai o na tai au Le amatanga o le aso whao popo o le olanga Le tai au nai matani uwhea ngai ma le ata Le tala le lei ua so o ai nei Samoana Ia, malo le folau Manuia Samoa, Taunu'u ua tātou toe le ua toe ngai mai le mori mai lau soifua o sa matou ola ia toe taitai mai tātou le nei ia sofou ono le ua afiafi nei vaenga o laulangi ia me whaia on whaitauina o le aso e fou e se mai le aso na nafi ma tu fatalo fatua di suafa man malo tato kiriso manu malo ia te o sa mo iso se tafo le nikelo pe po o felava io e o lo mafai ona e maua mai ai le tato fasalonga i le nei tu la fiafi o le aso se fulu malelua o le masina o ke topa io e masina lona se fulu le tausanga ia le lavo o tatuanga inga iatu io e malo ke topa November ia o le Thanksgiving po le aso faafetai fia ngai marinei Taunu'u
ia na matauina role ia ua mai ar tausanga. O le i anga i tatou por kalame, ia i whaawawina e pio na masani ai, ia so taitasi o le vai aso, ia le nei fo i ua o tu e sauwha iatu, o lautou au auna, ia e Tuilaepa, sua whaafetai, lio, sua, ia pe o masani ai o na tautu atu, i nisi taimi, ma nisi aso le vai aso, ia tatou te mafuta ai, na o se tōrua e whai tūla, ia e whaavanoi nai, so mātou taimi, ia e aua lava le tautuaina, o lautou pa ia, ma lautou mamalu. E lea ia sisi suafa, le sisi ngoa na mafuai, ia o na e sila mai, ma o titilo atu, tasia, ia e nara suafa manu māloro, tātou mataisili, mafuai, ia o na au maia leola, ia o vi inga la, ma le whaftai fo i le, na au maia leola. Ai a whaila o ia tea ule mana maola, ia e whai mai a le lau tuisor sa lamo muli muli a se lauri masfulu. O ia i tātou le mana maola, vivi. Vivi i le atu e whapena fo i la, le manatu e a matamea ai, ia le tātou por kalame o le nei a fiafi, tātou tele i la aloa, tātou fesili a i le tatau i ai le fesili. Tātou te avea le whamomua, i le tatau i ai le whamomua, tātou anga i se pese i o lotu ia e amatai no whetawina fo ilo ana fionga pa ia amatai tātou porkalame e le mawhai au tātou atu loa patatu si mea tātou i o e tātou te fesili mua lava i le na mafuai o na tātou ngā rurue ma tātou mafuta i lea teimi ma lea teimi e na o le tōtasi na o le tua tātou anga i ai ia i se tātou pese ia o na amatatu elo tātou porkalame. Sina upu mai fionga pa ia le tua e ta inai tātou le nei a fiafi Pe mai tusi a mātai o whea ngai mara tusi whaitau aso o le nei vai aso Pe mai whaitau ngor tusi whaitau aso The greatest commandment whea ngai mara nei vai aso sa Fai mailon manatu au tū, fai ma au tū o nei na vaso. Alofa i le alii lo atua. Alofa i le alii lo atua. Love the Lord your God. Ia ar fi au tau ave nei vai aso sa, ia na the Gospel of Matthew.
or the greatest commandment, o le tūlafono sili, po le polo inga sili. Le lau whaitauina, inai pumatuspa ia whisi umi o le whaitaunga. Ai te naua ina ia ono sai mai maa o whaitauina, ina ia mawhai ono tātou manino malama atua iai, i se tā aua o se whi au. E lalo fo ila tātou programe, e Fasa le Vale Taunu'u, ma nei ala tātou whaanolongo i au whaitauina. Ia ona whaitole masina i comment la i titi lava, e amata ili tātou programe. Tisi evangalia matai o lona mta upo e lua sumale lua, a matala whaitau mai le whai upo e sumale lima. Ia e whaangata mai i le whai upo e lua sumale lua. Toi si i le whaitau i le tōru sumale whāsi e whaangata mai le whāse fulu. Ono sai mai e le leia le umi o le tātou temi i si vai liu lea. Whawhanga mai e le whaitauina o a whiong pa i aro tātou matai. O na wane ai lea o le au wharasaio. Matau pule pe wha pe whea o na lātou mai le ia te ia i ana upu. No na lātou au wina mai ai lea ia te ia o lātou so o whaatasi ma le au Heretiano o whape mai lea o a oe. O mātou i loa o oe le whaamaoni. Wa e o fo'i i le ala o le atua ma le whaamaoni. E te le matau fo'i i se tasi. A wā e le i whaai longaina e oe se tangata. O le nei. Ia e tau mai i a te mātou. Pē se a lau taofi. Pē se a ea on avatu o la fonga. Pē sa ea on avatu o la fonga i a kaisara pele ai. A ua sila fia e Yesu o la tau loto leanga. Ua whape atu. O tau tangata fia mio tonu. Se a le mea ua tau tofo mai ai i a tau. Whaali mai i a tau se tupe o le la fonga. O na la tau avane ai lea i a teia o se tenari. O na whetalai atu lea o ia i a te ilatu. O ai ea e ona le nei tangata ma le nei tusi. O na la tau whai mai le i a teia. E o kaisara. O na whetalai atu ai lea o ia i a te ilatu. O le nei. O mea kaisara. I o tau avatu i a kaisara. A o mea ale atua. I a avatu ia i le atua. Ua la tau whaalongo ai. O na la tau whai ofo ai lea. Ua la tau tua ia. Ai o ese. O na tue si ile o whaitau. Ile mata upu lava lea ilo na whai upu e torusu marwha. Whaangata mai i le wha se fulu. Le leilo whaafongafonga le lei. Ia se iwa aipo lea se mea taua mo i tātou. Tue si ile whaitau. Whai upu e toru wha se fulu. Ua whaalongo au wharasaio. Ua le mautali i a te ia le au sātu kaio. O na lātou whaapoto mai ai lea i o na lātou whaapoto. Mai ai lea i o na lātou o i lea mea. O na whesili whaatofo mai ai lea i a te ia o so lātou. O lea o au tūlafono. O whapea mai, lea o a oe. O le whea polo inga... Lea o a oe. O le whea polo inga o tūlafono o sili. O na whetalai atuai lea o Yesu i a te ia. E te alofa atu i lea li i lo atua, ma lo loto atoa, ma lo wanganga atoa, ma lo manatu atoa. O le polo inga mua le nā marisili. E whape nā fo i lona lua. E te alofa atu i le lua te tua oi, i a pei o oe lava i a te oe. O nā polo inga e lua, ua au tū ai le tū la fono uma, ma le au perfetta. Ma nei ai o nei pea whapena e muli ai. Mua le vaenga, mua le section, mua rena o whaitau na. O le o tangata whesiri i a Yesu. Pea te tau ea o na whaise la fonga po le vaenga, o le tax. Pea te tau na tongi la fonga i a Kaisara ma le Maloroma. Me mua, fia manino. O tangata i whesiri i a Yesu. O tino ma ano o Yesu. O na tangata, o tangata iuteia, o au sātu kaio, o au whaitu la fono, ia ma au wharasaio. Yo e pi ese nei vaenga na lua, ese vaenga o au wharasaio, ese au sātu kaio, ese fōi au Santorini. Ia peila o lea ua tuli mai ala tu au auna. E o mei whesili. O mana ia lasi i tala noangale i le Vale, e wha manatu mai i a te oe mau, e wha matala mai i a taua. O lea tonu le mea lei tu o le whaitaunga le tātou whaitau ai. Whai maini manatu au tu. Alofa i le lii lo atua. Love the Lord your God.
o le mea fu nai anga i ai tātou Fasa le Vale a Taunu'u i le nei aso, i le nei whaetu la, si o tātou wha matala po lale winga. O atu la wari, fesili i a Yesu, a o le mea sili o na whaingata, fesili le tangata i le atua. Fesili saoa i le atua, e whai tau mai e Yesu le mafau fau o tangata whaafia mia tonu. E o whaina ia te oe mau, e te longo fi ar tangata e sau ana na tala noa e tau whaavalea. E sau lana fesili e tau whaasei. E sau ana fesili e whaafia poto. Ia vaina. E fesili lea oa oe mātou te lo o tangata e le lei e te sila fia. A lai whai tau le lei mai a Yesu mawhauwhaunga. E mō fesili tofo e vai la le tali. Paka ia le tali whai mai le tali. O tau le nā le au tala pe pelo ma le au whaafia mio tonu. Si au mai se tupe se o tilo. Si mai se koin o ia te utu. O le mea tā ua la le tua whai taunga le Samoa. Whai mena tilo Yesu o le ata o le kaisara. Ia ola ia. O e ave. E leo whape atu Yesu e ta tau na to tongi ni au tau la fonga. E au mai dala whao ngā uma mai tu lua o le tupe. O e ave. E mea kaisara. O le ata o kaisara nei nare koina. Ola ia ave a kaisara. A o le mea lilo le fesili lea. A fesili. A o ala mea le atua le whai mai lei. E ave mea le atua i le atua, ai ave mea kaisara. A whai o le tupe o le koina kaisara, leilo nata. Ia ave la ia kaisara, nono inga, o e whai le tō la fonga, tongi tō la fonga. Ai iai mane manga. A o mea le atua. Ave la i mea na i le atua. So e manga fele le mea, e le o tali mai Yesu, e ta tau o na whai au tō la fonga. Ai au mai male manga, o le arme ave i tangata, o le arme ave i le atua. Na tātou mei mai role, tōrusu whaa, toe wha manatu, wai nei foi upu lena, toe whai tauina atu i le tōrusu marwha. Ua wha alongo lau wharasaio, ua le mautali i a te ia, le au sātu kaio. Le au sātu kaio, ese foi le wasenga rana. O wharasaio tangata whenga, tātata mai ia o ina le tūra fono. Siona pona i isi vai suarea. E peia e wa ai Yesu i le ipu vai manino. Mata le lei mai ai Yesu i whai ai o le awari ia. E le i alu atu e le i peia alu pu i le tātou a o le i pa u atu se upu i o tātou ngutu ua loa o na sila fia e le atua o tātou mawhauwhaunga ma mea tātou te vai ai. Oa mea tātou te vai ai. Se i longa o mea tātou te mana na o ai, tātou wōfo i lea whaasuka, Yesu, whaasuka le... Ia na peia lea o le tua fo le e tau te o e whaasuka i o tātou mana. Ai le ai. E peia e mata mai Yesu i le mea tatia le malai pi o upo o le tātou o Taunu'u. E matua manino lele. Lea fo ula e tali mai ai Yesu le tali. So ia. Pea wha tala inisi upu. Se ngasi so ia li tau te tau whaavalea. So ia tau te tofo, ia la tau fesili li tangata na whai au tau. O le au tau fesili li tangata na watua re tūra whono ia te au tau. A o le mea o lo ta oto i tua o nei mea uma. E tasi a le mea unga ia. A sa ili fo ila tuspa ia ato. Mai ar kene se tau i le whaalinga. O le mea o lo na tia i tua o mea uma nei. Ono se lau se fulu ma le tolu tu la fono fa o popo tangata o le whenga tuai. Ai na le lua tu la fono ia fa matala ia Yesu i. Le mau tu la fono. Ia fiai tu la fono e se fulu. Ia fiai le ono se lau se fulu ma le tolu. Wai tele o mo tu la fono o tangata. Tangata fai tu la fono. A oa fa moenga o ni tu la fono. I leo se tu la fono e o lai tangata. A o tu la fono o toi fa fatu o tangata. Ina ia Manuia ai i lātou o lo whea ngai ma le tausia o le nuu ma le vaa aia o le nuu. Ono se lau se fulu ma le tolu e whe mai Yesu te loa. Nā ua e whesili mai po le hartu la fono. A lea lau whai atu ia au tau whaavalea. O le tū la fono mua. E sili lona tā ua nei lo tū la fono uma ia o tau whai. I au tau a lofa i le atua. I le loto atoa, ma fau atoa, ma le anganga ato. O le mea ato le na o le tua ato le whaitaunga, le ana u whaitauina wha umi atu. A la o wha a. Sau e malesi mua le alofa i le atua, ma le loto atoa, ma fau ma le anganga atoa.
sau tatau mai le lona lua, ia e alofa atu I loto a oi, e pei ona e alofa lava oi I ati oi. Ai vai whata oto I Iesu e le atua o tulafono I se fulu. Wha le tulafono le vau le atua ma le tangata. Ai ono tulafono I le vā whea ngai o le tangata ma le isi tangata. E tau, ai o mai I, whai mai tulafono mua. Ia e alofa atu I le atua. Lona winga ala na ono la tulafono ia mai le tangata ma le tangata. I o tatou loa, e le tangata. E mua tau la I le va ai le tangata. Io e ilo la vā whea ngai ma le atua. Io e ui lava o le whapea mai le atua. Alu e wha le lei malo uso ona e saule au mai le taula. A o le tatou lava mana ta whai oi. Lea u wha matala I e Iesu. Tulafono sili e mua. Ia e alofa I le atua ma le loto atoa ma fau ma le nganga atoa. Lona lua, ia e alofa atu I le lua titua oi e pei lava o oi I ati oi. E se le sao ne mea, o le ala le alofa le mele au mai. Le whaitaunga umi ma le tusipa ia atoa le tatu te vava om tatu avavau oi. Tasi ar tulafono o lo wha matala I le mau tulafono. Ia e loa le me ta o le alofa. Aua fia ni o tatou le alo lofa I o tatou uso atua oi. E fia ni mea o tatou whai e wha ai loa I o tatou le alo lofa. Tau te alo lofa I upu matala. Tatu te alo lofa na o wha matalanga I o tau fofonga mala ngutu. Ai a whatino. Le nara whai mai Jesu. So le au fia wha mi o tonu. So le au tau wha avalea ma tau wha pili. So ia manino le leia la ua ai ia te utou. Io e na o mea se a me ia tutu mai mtatu. Mtatu manatu I foro le tasi ala wala tatu I talia le fe au o le sātauro. O le ale fe au o le sātauro. Le na malimu toi tu. O la oe mau tangatanga sara. Le atua lo mātou ta maa whaaftai alofa. Whaaftai ilo wanga le lei whaasoa ilo mātou ola. Te whaamatala loto ia I mātou le tāua o le toi fo I atu. O le tangata I ati. O e paulea o lo mātou awala. Aisea. E whaamatala ai le alofa o le tangata ina ia usita ia ma alofa I le na whaia o ia. O le na whaia I mātou. Whaapewhea na whaalautele. Whaalautele le whaale I e lea ilo mātou alo lofa I o mātou uso a tangata. Tonu o mātou li o whaale ainga. I tonu o whaala potonga maso o se mea. Ia lofa I tangata I le masani iai. Ai le tau o le tangata e loa ma le tangata ua mawhai o na whesoa soa ni mai. A o le whalea onga le mo I mātou. I o mātou loa o na alo lofa I ate oe. E pei o na o mātou alo lofa I mātou ia I mātou lava. Whaafetai ia mau whalea onga le li ie. A oa o mwhaatonu le tangata pōngi sā ma le valea. Whaafetai ia ua fionga. Whaafetai I lau whaorotanga. Mawhatamai arua nganga le nei aso. Tauto o lua se tautua a se au nanga o le a whaia nei. Ilo sua whaia Iesu o le mala auai. Amen. Fire.
Io e fai e matango fie lava. Ia le tātou whaatea, io o awhionga le atua. Papa wale o me tātou te mapu iai, io o isi fui taimi e whaatinga atu ristangata ia te oe. Ai a tātou amata i le tamalo e tatau on tātou amata iai. Io e fiu wale fili e tau mawhai e sa veu ma whaaleanga ia lou mawhau le lei, ma lou fina ngalo, fia ngai ma le nei aso, ia pe whaasolo tu le lumanai. Ai a mata mea lava i le tatau ai, io e tātou fesili ta maloa na whaia oe mau. Ia on tātou o ale, tātou whai malanga ala ia lea. Io e mare mautinoa. Ia e le whapio le ale to sa ti ailo so i fua maloa. Ia e mautinoa lava. Le mauta i whau e o soane. Io e le mau fili e whaafisa la veia e lo so i fua maloa. Ia au lea lava ua tātou a mata. Io e taita ia. Io e le tama i lo so i fua maloa e nā te taita. Io le melea. Ia to e whatalofa tu ai sa mo ia te oe. Io e le suafa manu malo lea. Ua tātou manu malo whatasi ai. Ia, ua fo i lare vi inga, i lea tu hai alo maia o lea lautu au na masani, io e ua se taimata fo i lau sila mai, ma lau whafunfunga mai, ia, ta lia e lea i o le tuangane, o le uso fo i ate o e, se o mātou tau mwhai, o la mātou tau tua i lea tua, ona oe, io e, mātou te lea tau tua ina oe, ona o lea tua. Whai ona mātou tau tua i lea tua through you guys. So le matango fie la na o le tātou ia manino pea. Le mea lai on tau tua le tangata. Le mea lai on au na le tangata. Yo wa le mea na le ina alu au na le si yo e lua fesasi. Ona olo au na i tangata. Ona olo au na ia mahalie yo e tangata le tau tua. Ai a whailo e tātou te whaailoa e hala una tātou tau tua ma au na. On o le na whaia i tātou. Eo e, tātou te tautua i ateia, i so se mea. Malo, whaaftai le whalau Manuia. Eo e, le whuila ua mata atu suru le tino. Ia, sila mai fo, ia, leo tātou toi whelua, in mga tau soifua pe o ia upu masani o le tātou ua Taunu'u. Ia, o aina tūma vaai, o aina vaai i le nā mga whetau, a tala le Taunu'u. Eo e, ai le mwhai ona se le taua, ia, ma le sao, o nei nā fu i whalea onga. E tātou te o, eo e, ma whaailoa ai le mamana o le ngā luenga le atua na whaia e le ngata o lana tu'u ia Samoa, o lona tofi ai Samoa, ia mana tangata e ui, o lea o tātou ta ape i le lalo langi te le, ai le mwhea tātou o ia matia i ai le whatuatuanga o oema o tātou lava o Samoa, e le mwhain tātou ese ia male manatu au tū male marosi anga i le tangata Samoa o oe mau o tātou wha sino manga o our identity as Samoans e le mawhai on tātou ese ai e au fo ina o ai o tō walo ma tātou whanau ina ia mawhai o na whalau te leina le whare ia lea tātou te iloa le na whai e tātou ai whai maila le whi au rea so le ane mea tātou te whai o le ane mea sili o le ane tūlafono sili i o tātou walo lofa i a teia. Io e, whapewhea na whatupu le lofa i a teia, ia e alofa mai i a tea, uawa ma whapale atu i a te, oi, tama o wā, le tāu o si mesia. Ia, na, te aru rua e te tau mui roa, le anga lava, po te tau whapewhea, e kauro le kalinga mea sole, se le fifia Jesu mena, ian te aru whapewhea atu, ian koe māmalia, e leo le oti whapewhea atu, ngā la se kako mea ngā la whai, io e, ne pe fa penale a matanga o le tatu aso Manuia lau whafonga anga ni nefifi. Pese atu ma
Ia o pio nai pespesenga na tu whalau tele ai le mātou whatalofa. Whatalofa atu foi, io e tu whatalofa atu, msang whatalofa atu Samoa. Ai leanga le upu e ser whaingo fie on tatu lafo. I le ngata o tatu lafo i no whonga whaitele, i tonu whalapo putonga, i so se mea. Ai eo o fo ila le wafia ngai o e malau paanga. Pio le upu alea, o te alofa tele i ate oe. I love you, dear. I love you, honey. I love you, my darling. Ewe, ai pia nei ala upuna. I le whato a fua mainga. Ioi o se mafutanga. Whato ai loa le sao le upuna. Ina ua whapea na lafo i le lua su 5 tausanga. Sa vali a le 3 tausanga. Sa vali a le 4 tausanga ua mawhana le mafutanga. Ia tate fie loa po o lafo pea le na upu. E o fo i la upo pese. O te alofa tele i ate o e Samoa. Ai whawhewhea na whaatino. E whaatino ea i mea whe i lafi, ma mea mauarulunga, ai ono a whaina ai nisi o whanau ele i whanau mai. I pe e tele ale mau whesili, pi o whesili ena whesili eile au sa atu kai o whesili i a Yesu, au le me silin whaingta, ma nino le leile wa ai mai Yesu. Jesus read their minds. E latu le whesili. E pe ia o le vai manino. Ia pe whapena ma le soifuanga, ma le ola lea tātou te ola i le taimi nei. Ia e o le tātou mta upu e le tātou por kalame o ta ua o le Fasa le Vale a e Taunu'u. To tele ni a tātou whaatara noanga mo le niva yaso. Ia e o le aso lulu, ma le aso whareile. Ia tātou te tue maua ia wanoa. Ia ma i lātou foi o lo o ngai upu o le tātou malo i Samoa. Ia o pi tasilea vaenga o le mātou tautua. Ia o le whaalau i loa o nai vaenga ia ma le mea, o le mea ea o tūlanga le leilu tātou a Taunu'u, po o le mea o pangatia, ia mea na o te le i whaia, le tusi le na u whaitau ina nei, ele se tusi na u whaia anu, tango whaitau whaatatau le aso, mea na o te fia i le tusi whaitau aso, e whaamatala mai a daily, day by day, ia e au mai ai le mea ele whaia, ea use mea whaafua e fua, i se, au whaitau atu, sole, anga le mea whaamata, e tele mea whawhatu le mautu ono se lau se furu tolu tu la fono, ai toi o whesili tofo tofo, o wheo nei tu la fono i sili, solo te ofo, fau, ai toi no fo mana o classify which one is which, sole, ngā o mea oki a mea, e whapena, ai lonuinga, e whaamatala mai a te oe mau, e le se mea fōura mea ia, ioe o le mea ua leva na o mai ioe o le mea o le porkiki eli amatai te fulu se lau tausanga taruai porkiki la vaia na amata mai le taimi o le tusipa ia e o le whainga tuai ioe pe a sila totoa iai e le o se mea fau ioe a o le alalana nao Yesu ia i tātou whamatana mai to e sila totoa iau tūtu la fono na whai ioe po o sa o le mea le nai anga iai atu ale sito ino le matonu. Orto ina ele se tangata e fia ngā lue. A whai atu la ia tāwhu i sori. Oa, me sa whai le nei aso, ia whapera la to ina. Oa, o ta fia alu i uta i le maumanga, ia olon pona. Ta te fia alu le vau, ai fefe i le aitu.
tali tau ane ai o whaiba o tamali I ole whetalai Fia tau sa miu fil mea ia e fefe e musu eli le papa ma le papa ia e pifa pena winga o le pese Angale me o le ufi ma na ia le tau sami ai mai se la e fa alifu kama pi ingiu ia au longa ponga la ele fa ngofie lo nga lueina ele fa ngofie pe o le no fa ia to ina ele to ina le sto ina ma Taunu'u ia to ina ma to me sa vai io e te le lo tonu po fer ia fa ia tu ia po le se fe au la fa ni aso ia fa per tala to ina se te fialua I le vau, io te fialua ngā lua le vau, te fefe le eitu, e mata fefe te maro le eitu, io e na nai le aunga tai anu I tuan momanga. I te bitai fōringa whape nā upor tatu pese, io e nau le uwhi. Ia au le mea nai fefe I tatu, io e fia ai, io e aunga tai ngā lua ina le vau, io e mānia nei metafora ngā e kau ki kilo iai, ia au tātou iai le soifuanga nei awa le mea moni lava. E iai le taimi tātou te soifua ma uwhanau mai iai au uma fo I o na whaata o tō le taimi e sola I le tangata lato. Io e au tātou iai le taimi le nei o le soifuanga ma le ola whai mai iai le lau tusor salamo mivi. Au ia te oe le mana baola, io e au iai oe mau o le taimi iai nei e vivi iai I lo tātou matai o le na whaia I tātou. Se o whatalofa tu inisi o lo mwhai o na mafuta mai nei taimi Perkins whiangia I malo ses le whilo I mai whai upu lo wela se au whaftai le whilo I mai Jill Swalker malo whaftai Luisa whamausili ia whamalo at foi Luisa ia atonu la tatu whilo I le weekend ia malo whaftai ia mafuta mai foi tinao tamaiti ia Lucia mafoe moa ia malo whaftai Perkins whangia ia malo o hana au tangawaya malo hana Yo ale ai tatu e whaamari ea so le tau ia o na sai fo yo tau sua malo tau sua
Luisa whamausili, love you Lord my God. Ia, nā. Manuia, le mainga o matei whaftai Perkins, ia o tātou umalawa o tātou tangata tau mawhai, ni eisi isi o tātou ato atoa, yo ai ona o tātou louso I fuam sa uro tau mawhai, ia pe e afu ai, ona whapena, ia Vera, ia whaftai tele mo le amataina o tāpor kalame. Ia, o le tele mo tātou whalenga sione, whaftai whalenga, whaftai ni maftamai, ia teni sia wolea whaftai o leo ulo atu ia o le nāla e te Samoa teni ia malo whatua ia tina ia o sia wo paanga ia o matua o ngā whatasi ia malo whaftai iso ar sia lo ia leo whapea mai talo whalau sunga Tuilaepa watching from Samoa ia e titi tu la fono e uteia I lo tu la fono o lo masawola I nei ai o le tau lunga lava o le alofa I le atua ma o tātou loto ato toa Manuia o tiute, ia mawhaiva o le nei aso, God bless, tamo le lau malili 1980, ia e whaftai tele, ia pio tau sangare nā sao mātou mafutai, ia whaatamaiti a onga, ia e maue leo langa pe ana whaapea tū maupea, le maalosi mtutusa, ia au leo langa lava leo e sila fia mauloa, ia e tātou te whioa ia leo langa nei, ia ia le teimi e tosa e le pusa le tangata i le ono futu, ai le leia le toso I fo le ono futu, ia au tātou loa tausi le wā. Ia tātou loa tausi le wā. Oe mā tātou uma. Ona whai mai lo leo ta mai langi. Ia taru ai ona ua e loa tausi lo lua wā malo uso malo iyo I lalo nia. Sau. Fio mai au lu whale mai ai le whale tei. Ia e. Langa e le te le mua mai tausi le tā wā. Ia e ai le alofa oe I lo tua whine malo uso. Ia e. Pape nā pi o winga na o le nei por kalame Fasa Vale e Taunu'u. Ia, mai tātou umalawa ua mawhai o na whilo mai I le nei vaenga o le aso. Ia, mana ia le pese mawhauwhau loto ai le autu o le por kalame. Malo, whaaftai Perkins. E mana mia Perkins, ia o lea ua tātou por kalame fo I le Fasa Supporters Group. I think e mo mia lausunga mo mia o e tamaitai whao ngā mea alofa le atua o ia I tātou I tala peili whapena uma o tō ia o titiro ti ai o mai e mo mia o tō mawhauwhaunga e mo mia le atamai e whasoa I si o tātou tiritilo po le ase tātou mea tātou te whesoa soa ni ai ia I lātou o lo taua le taua I tutono o lo tātou wa Taunu'u e pe whapena aua tātou te no ai Io e lafo se tātou maa, io e le ngatau le lafo se seleni, e lafo foi, io e ni mawhauwhaunga le lei e whatuai, io e se me sili mō lo tātou a Taunu'u. E pi o le toe au ngani atu nā mui tātou umalawa le te whaafonga mai. Ia whatalo whatfoi ia se lafi pi toai, malo, whaatai tala peli, malo le malo lo si mai fai mawhai se whea au a tātou io e ai le na o le Facebook whasoro atoa fai mawhai se whea au io I mana watu le o lo whengai ma whea au mga luenga ia le se mea ai a tātou le ta pena ina se mea ai au whainga luenga ia ona toe pisai fu leo le afiafi ma le nofo le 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 afiafi ia ona ua whao le Facebook le taimi o tātou ia me fai mawhai sina wheau ai le leila le whaifare ai le anga io le te dua whafsanga I ma le computer ala company io ai whai iau Facebook I lungo computer company I le taimi ma le tūra company io ai whai le Facebook kata ua ia o le mea sili la na ona le Manuia whai masau siva
Ondaro behore te repitando la que te suba cutarata tu mare veas. Herarita trius canto, hazemica triulia pe. Harekita trius canto, harekuta trigasca. Crigancho, poco poquito, no le va la salega. Crigancho, poco poquito, no le va la salega. Fai sina sa yo e ngalo ai ia fai ngata ia ma me fu o ai se sina fa ni nefu ma fa na fu ro ma fu fa ma ro fina ngalo I le asona nafi yo e ia tar tonunga ngoto le lao le asona nafi al watu ai ma fa fita audio le asona nafi yo e le asofia ni asonga fu nei I nei Amerika ia manatu le na wa solua ia tatou Samoa le atu Pasifika New Zealand o Australia ia o Amerika lava ia ma ona territory ia o te tonu o lea to amatu wangai mai la songa fua vai ngor tala o tau fengai mai matou le nei vaenga o le langi o matu o mawai pa ilo mai Vale sumaleiva degrees Fahrenheit no na mawalunga ono sumartolu no maulalo fa mawina mo le sopita yane ia le uanga mai ina pa utesi fu lalo degrees yo fitu sumartasi wanga fu ina malu matu nei yo wa fa solo fu ina ese atu le sama ia male vevela ia lo fa pena lava o le taimi wa vevela o le taimi fu I wa pe te le swing o le tau ia talu fu ono mai ile nei atu no winga lana o le tau fa tu nga ina mo le so malu sumaleiva degrees Fahrenheit no na mawalunga ono sumartolu no maulalo fa mawina mo le so le aso ataiao o le aso lua, le aso sumartolu, o le masina o ke topa, iwa sumartasi lo na mawalunga, ono sumartolu lo na maulalo fa mawina, mo le aso taiao, aso lulu, aso sumarfa, vale sumare ono degrees Fahrenheit lo na mawalunga, ono sumarlua lo na maulalo fa mawina, sumare lima, po le aso tofi, ia iwa se fulu degrees Fahrenheit lo na mawalunga, ono sumarfa lo na maulalo, sulu malo tile la, I le vai aso atoa le nei, le aise au o fa ilo mai na te fa laveina, yo le langi le lei ma le lanu moana o le langi I le nei vai aso a toa aso whareile iwa se furu ma le lua ia no whatu le la tau ma le sama e whaafonga mai iai I le mawalunga le iai iwa se furu ma le lua le nei vai aso a toa iwa suma lua degrees Fahrenheit no mawalunga on suma whalon maulalo whamawina o le aso to o nai valu suma le lima le mawalunga on suma le lua no maulalo o le aso sa o le almana nei aso suma valu le masina o ke topa valu suma le lua degrees Fahrenheit no na mawalunga ono se fulu no maulalo fa mawina ia fa pena foi anga ia tu ila so fua ma le aso lua o le vai aso fou ia le na o le valu fulu ai le se fulu no winga o le fiaru lua ia fa pe ele ilunga lava la o ai pena fa ia tu o le u amata no se ese ia I matu nei ia ma le tau vela pe na masani ai
ai a fua lava I foi numera ma ron fatulangaina ele o se ele o degrees o le ta o le lo mai o matu ese ia mo lo tu sila fia ia pi fa pe na winga o le tau io o le savili le terminei valu mai lai le tu lalo na sawa sawa a ia tu le tu I matu sasae au fale tonu la o le loa tu a pongisa atu I fafo bi ma sania ona u fa ma ni atu I fafo ia fu savili wa ia matu fu savili ma ku kama ia le fanga ma ku ese ma fu savili fa samoa e fesile de voler temiti tino mo le matau la ia fa to ai le fense e mi na ma wele me ta o le tu la o le tu wao o le tu aso ma le tu po e upo le ngana faingo fie ona pe faingo fie va ai upu na pe tu sa ma le fai tau tu pa ia e fai silo loto a ele anga le ia ona pasile la ai ma le lo ai ma le mau le winga upu le kalama ngana sa moa I tu aso I tu po ma le tu la e fa pena la tala tau le o tau fai e fa matala tu I le temi nei tu mawing o le tau ma tango fie e lona langi le lei se ia pa ia vai luanga o le po ana nei ia pe fa pena o lo fa ilo mai ia tala na o le tau mo le so pe fa atu fitu sumartasi degrees Fahrenheit I le temi nei ina ua mai atu temi fa tu na ina mo le nei la vaso I le valuiva ma le ona tolu lona maulalo pe tai ia le o failo mai ua me ifo I le fitu sumatasi degrees Fahrenheit o le susu o le ea o lo ia I le teminei lunga e o California 5.8% le susu o le ea o lo ia I le teminei nisi na o tala o le tau tu samlau whaafonga anga Samoa whaafonga mai fo I whafo atu o California I le atunu nei po os fese stete o Amerika o e fa ia pe foringa fa pena tala o tau ia I matou California man tu foi ia o matou ofisa pe ama le 5 se fulu I le 5 minute e te oso tuela ta Vale I tai le Queen Mary ia le hotel foi lea ua nei tala fa so pito le lalangi e se hotel le o le vaa sa whaongaina I tau sanga I tele le tuana I le vau Europa ma Amerika ma le lalangi ia lea la ua whai ma hotel ua anchor ua mau ua whai ma hotel ua mau lalo I le tue maru I lue le tue whea lua ia ai iai la winga mea na rina mau ua lunga le hotel le lalangi haunted iai longa winga e pe I loa imo le lunga le top 5 o no whanga o lalangi I le matautia o le mea o le te moni I o nganga leanga ia pe ai tua I le ngana whaingofia tatou I le taitonu la tala lea ia na haru le su the most haunted place in the world e la vea I tutonu ia sia matu hotel lea o le vaa pina ave ia tangata I le history o le nei atunu malalangi ia lea la ua taula I tai o le matu ai nei o Long Beach tasir na mataanga I la talata mai I le matu farfasala lau mo tatu I o mai Amerika ia o sone kuko ia poleale na vaa o ta o Queen Mary ala fo I lana tautua ia Amerika ma le lalangi ma le atu Europa ia a le fo I so na nga I le lalangi o ma terminate tere foi tana tatu Taunu'u fai malanga mai Amerika nei ia e o la vai tam fai mori mau ia o isi o afa peso tatili vai ia taita isi aitu ia mana tua foi e ia re teimi tau fefe le itu I le isi aitu ni tatu atu tau te mana tu e fia va ai ai isi aitu e male ngalo ia tatu matua I fefe le itu hotel I le vai mai aitu o tatu ia o atu tonu pe ia fa pena se no tala na tau fe ngai mu tatu I le nei vaenga o le fiafi Manuia ia lau fa fonga anga Samoa I le nei vaenga o le fiafi Chala ilunga ola
Ta alofa Lisa. Ya, alofa tele atu mo rua man whanau. sila lea o upu whaamomoi loto, o upu lava e toe whaamatalai. Aere asisi upu, au te rilo ia te oe, po o manatuwhore tatu ta upu le so o le e Fasa le Vale e Taunu'u.
O vaenga mala e tā ea e tātou por kalame e Fasa le Vale e Taunu'u. E na amata mea re tuspa ia, io e tau te amatai i tulafono, ma le fesilia re tangata i a Yesu, io e ai whaitau mai a Yesu le mawhau tangata. E whapena uma fo ila e tātou por kalame. Te lelo ia oepo ana whena e whaalonga i upu le sole, se o lima la vanei, ana le ai lima nei, ta silmena u whaalongo i le ngalo i a te au. O tātou tautua ma matua te mifoi le o te ai ma whaamatala, ma tue whaamatala, i te whaalongo i le upu le ma senu tātou i tā toe na fofoe atu ma le pau. O whainga o upu, o upu e na te whaamatala i na mai le tau mawhai o le matua e whaamatala mailo nā lofa i a tātou mea ni o whanau. O lima lava nei na papalu, paluina o tau, peo ni upu e au mai e sufi ai tātou furea. E lem whain tātou e se marisao na upu whataro whatu, e whata imo i a malo a Teresa, whaftai mo tātou por kalame i le aso tō na iwa mawai atu, i ia ina tele au whtangisi fo i ma le ia ai lea whainga e whapena lava winga o le olanga, whaftai Teresa Perkins, ia malo whaftai fo Brian, whape mai fo Manuia le mawhanwhana o sini, ia malo ua mamango umartanga mea ua umafo i whi au o le nei aso ma tango whiawi i le li, whaftai fo, ia o whaitanga mea ta ua pe furulo, ia pe whapena se hase ala maua i nei to i ngā mea na wha mamango o tanga mea le la, pe whaftai o nei maua i nā mea o le natura, a le nei ia turi le nei mea o le dry e whai, ia au tupe a mea e whaftai o le nai, e whatoa i loa lava la mea ta o le le ai o se tupe o le ia te ara turora, fola mai tamai au ta fore fale, ia sa o lor tara le silo matua o le si vai. Au ar koe mai maua taipa se le kia i o kamaiki, umanga whao ngātu e vai tue whaalare taipa ia koe, ia pēna. Ia Perkins, planning to whata, ia pēna winga o tātou fiafi, o le Fasa le Vale a Taunu'u. O mea o te tala noa atu ai, e pē whapēna lo na winga, ia e pē o Fasa fasanga e tātou te tala noa ai reima se mea o mea na, e te iloa, e le o i le sao, ma le moni. E tātou te tala noa ia i pei tātou te tala iai, e pei e fōringa mai nā o tala e tātou te tala noa iai. Ia e mauti noa, e iai le taimi e sao ai. E lema whai o no tātou, so se mea tau mwhai tātou te tala noa iai, o le wha moe moe, ia iai le taimi e sao ai. Le alan tātou a mata i tūlafono i en whesirira o ripo na tūlafono pito silin sao. E whai mai Yesu, na le lua tūlafono na mai Yesu. E whaamata lai le ono se lau, se fulu ma le toru, se whauta i le tele, se fulu a upo tūlafono tū mawaia, pion tātou masani ai, aoni i whai mo oisi tupua o tā, aoni i whai mo oele mea, aoni i whai mo oele mea, i awa i rauta maa manutina, o tenga oi, o te mulua, o te whapena, pei o tūlafono, mai ui o ana e se fulu, le ano la le mau tūlafono, whai utaia, tangata Israelu, fatua ele mea, o whamoe moe, ina ia aua ne isa tia i la tau leia na whea ngai ma le wa ai ore nu. Whaanganga lava i la tau o ta ua o le au sātu kaio, o le au whare saio, ta ngata o tūlafono. E pina ua mai, e ono se lau sumatoru, na le lua tūlafono na wha matala i Yesu. Le mau ono se lau sumatoru. E se mo whiwhiri ai le lua. E se mua o le alofa. Lua o le alofa. E lua tari a tasi la vale aunga. O le ala o wha. Pena fui na tātou por kalame e Fasa le Vale a Taunu'u. E ala ona tātou Fasa solo i mea matula i mailo tātou si o manga. Se a solo leo polonga le tangata. Ua tau mia. Oppression. Ua olo pala, ma faufaunga, ma so se mea o langa nei. Ia meana nai o le ma faufau o le tangata ua o ia langona, o le tangata ua e Fasa. E Fasa a tala tuni le awala,
Ia, sau fulau ta vale na leila, o tilo palangi au le leo tangata. Tala vou, le tangata matua, whaila na aba. A very handsome guy. Are mea la ua tupu. Ioi. Toi tala noa lava ia te ia. Ioi. O le whasalare na o te taritonu. Tamala na ua tele le maa. Ioi, ua tele le tango i mea le te tala whiangai. O le whasale whasai tātou. O ia langona. Ioi, ua tātou tue maua se la veai. Fia maua se whaolatanga. Ioi, fia maua se... Ai le aia se isi maapusanga o tātou Samoa e na o le pau ale an whaamatala mai nei tātou tus whaitau mātai o lua sumalua whaitau a whapia lefto ai o mai whaitau le lua sumalua mata upu whaipu sumalima se o le nasi le whaitau tōru sumar wha e o i le wha se fulu o nai whaamatala mai ai ati o e mau ki ngā le ngasu o le lalolangi e tasi ale me whaamatala i le ngasu ma le mau mea o le lalolangi a ati o e mau le alofa e whaamatala mai nā le mea tātou te loa e te tau una whai. A whai e te alofa i lo ainga. Ea, whai le mea tau una whai. A whai e te alofa i lau kampani na te ngalua te minei. A ua te tue te ingaruanga. Tasi le nā mena ulo ai, yo e le teimi fo i a ta o nā e tate malama i lore tai au tate whaalongo atu loa e le yo e le i heng over le mea. Ea pa wale tali, tango le telefoni, whairo mar whanui, ai pe pelo le whanui. Pei o mea uma lava na e au, iai le toi tilo mara toi wa ai, ia ai aoa o mai tātou le natura o le mea o ngā ruenga foa ro tātou matai. Lea lau o avatua, wha matala i Jesu tua a toa mena pa awane i papa ure tātou whaitau iai mea no whaitau. Tilo to toa iai, tasi ale mea nei au mai ina. Lua nei tūra whono manai commandments ngang au mai Jesu e whaamatala i le ono se lau sumatoru o le arimea. A lofa i le atua i le loto atoa ma fufau ngang atoa a lofa i le lua tutua oi e pei foi. Tilo mena e pei foi o oe loa le leia Jesu. E whaapito tatu langona e te alofa momua o ia te oe. E momua e alofa o ia te oe, whatoa e alofa i le istanga, le ngaro ia te au. Ia so matnefa a whaafome pia teni. Sa whaia onga na a vere pi i utale matua o. O re tangata la, whai maila na tala le ngalo e te au whai mai. Mai oto. Ma lor kako au. Ewe, e te mua e mimita. A pasi rau skursi, e te mua e mimita. A pasi rau ui, e te mua e mimita e luta māmalutina. Ua lewa na tau le langi lau mimita. So tau te whiu ala e se ma Fasa fasanga ia. Tango la e pe sa ortala na ar whaia ongare. O te nofo le taime ma tau whaavasenga. Au whaavasenga tunga. So le se. E sa o le lei. O se a se mea le lalo langi e tupu se mea le lei. E mimita e lo walo. E mimita e nisi. Pe te whai mai se wa ui le stangata mimita. A o le mea o tupu. Na mua lava taia tātou. A o le iai lau Jesu ia tātou. Na le whao ngā ina leo le upu mimita. A iai le upu e tau. O le a. O le mita. O vaenga ngā o le ngangana ese le me tau o le mimita. Ese le me tau o le mita. E mita. Aua e te tau lava o le sa tauro ke riso e te mita. Manai manina e whapena uma le winga o le natura o leoranga. Tupu mai se mele le ia te oe. E o fo ilo watari. Te ua mai le tala lea onga ua mau o le PhD ero watari. E te mimita atu o le tamalia. Ua lewa na tau le langi mimita alo watari. E se a natura o mea o le fuafuanga le atua. Lea la fai mai le tala Jesu. Ia e alofa atu i le lua tatua oi. E pei o oe lava i ate oe. Manino le lei Jesu i le natura. Asia, se ranga o Jesu na whaia tātou. O le atua na whaia tātou. A whapena e o whaia na wholea. O te iloa le lei a le vai o le na whoa vai. Whapena whoi lau te tiro iai. Mala le lei Jesu. Po o hao tātou pepelo tua i whai mai Jesu.
so le so ia ko ke kau whaavalea o ke roa le leia ko angai ko ke kau whai fesili mai fesili e ko ke mana na o tau te loa tau te ita ia Roma le tau te le mana na o tongin tu ni la fonga i malorom ai tu mai tau whai watu sa utala maunu o toi mau io i mena tu pe mana io le afuna whai mai Yesu io e le ngata o le tari ave mea kaisala ai ave mea le tua pau ron tali tau te le malamlama po o wā mea le tua le whai mai Yesu e wha fo i mea le tua i le tua a o tupea tatua tongi na fonga ia nanga o mea nei le ata o le tamalua tatua nga i le nā ia whai mai sau siwa i le teminei. Is everybody ready to samba? Here we go. Can you hear the sound of the night? Play the conga while you dance. Is everybody feeling alright? 'Cause you only got one chance. Come on up and feel the music. Yeah. Feel the sound at your feet. Ooh, it's summer in the night. Oh, summer. Oh, summer in the night. Oh, summer. Oh, summer in the night. Gotta do, cha-cha. And you shake it to the door and don't let me big rocha. Here we go. Can you hear the sound of the night? Play the conga while you dance. Is everybody feeling alright? 'Cause you only got one chance. Come on up and feel the music. Yeah. Feel the sound at your feet. Ooh, it's summer in the night. Oh, summer. Oh, summer in the night. Oh, summer. Oh, summer in the night. Gotta do, cha-cha. When you shake it to the door and don't let me big rocha. I wanna see y'all get off your seat, 'cause I got something that'll make you move your feet. Here we go. Since it's telling me you're looking, I can feel it from my skin. Oh, I wonder what would happen if I trip and let you in. Don't be shook with my equation, just might be the one. Let's skip this conversation, just wind your body up. I don't wanna wait no more. You got what I'm searching for, 'cause I'm feeling you falling, I'm riding high as exotic, and I want you near. Pull me
Io ia le ngā kōmua ia o manatuanga io pi whapia kala chanwing io tau te fia whiola io tau tu te aungo fia whiola ai tātou te aungo tatai whioti io aungo fia tātou enjoy the life ai matua aungo tā oti ia tasile nā mea natu. Ora tātou por kalame Fasa le Vale a Taunu'u. Io tātou te taratara noa tua as we go along. Tātou te taratara noa tua I le winga o le tātou tarawhai mai le fesili atu ispa ia. O ai lo tua oi. E whai mai le fesili o le tātou por kalame le asole nei. O ai lo fili. O ai lo fili. Pio nau te tam whai e whai mai le tu ispa ia. O ai lo tua oi. Ao le afu I lo tua oi. Ao tātou por kalame Fasa le Vale a Taunu'u le so o ai lo fili. Ia, te silisila tutoa ni iai, te whasoa mai iai, I mau mai po lo fili ea, se tangata o tau mamau ma oe, po se tangata o la talata mai, po se tangata o lo lava ainga, po pi whapena winga, tilo nei I le upu lea, o le upu tua oi. Mea whai mai, le whaina whai mai le upu tātou tusi whai tau, ia alofa atu, ia I le lua te tua oi, pei lava oi ia te oi. Tua oi. Ai whesiri, o le ala me ta ua tua oi. Ai la tātou le o, whesiri nā tusi whai, le whai atu whesiri ar tātou Fasa le Vale a Taunu'u. O ai la, lo fili. O ai fo'i, sau fili. A whai te sila fia le enyo fili. Manei ala. Le ila se mea le whaso mai o la tata le lei fia uma le lalolangi I ati. A whai te sila fia langona iau tino te taua ona I le fili. Mana tua fo le tala fo le fo le apu a pa le fo le apu le mamau ona ta vale. Pa I lalo ta tia I lalo lata I tafu ia pio nei vaenga na whaatupu manatu I le ta manatua. Tātou tele o ese malangona o oi mau. Tātou o tangata soifua. I le mawhain tātou o ese male langona o le atua lava ia o le atua. O oi mau. O tātou na whaia le atua. Ai na whaifo I la tātou ele na tura o le atua. Ele mwhain tātou o ese, ma whawhitauli o leolanga. Ele ailoni whawhitauli lo soifua mana ola, ese paneta e o lai tātou. Pii whapena, le mawhawhaunga, ale na whai atu. Ai alu ala fili, o ailo fili. Ian tātou a ngā ilola I muli o ani whainga, ma whaia I tātou, o na whaalelia le fili lea. Tātou te le tū maua I le upu wha I la I, ai ta tau ona iai se mea, tātou te wha I u iai, ia mawhai ai ona overcome tātou, ia le mea le ta o le fili enemies, o lo enemy, o le enemy o au, tātou umalama, o le mea sili, tātou te teu, ina ne I whai o mau, ma enemy o le tātou matai sili, o le mea sili na, o le tāua o le lau te lenga re nā o le tātou porkalame, Fasa le Vale a Taunu'u Samoa. Tira to ane iai manatua masani ia ona whao ngai nisi fu tātou whai mei o le upu leanga, le upu leo le bride. Mai o le wha maua lunga. Na tango le te toi mawhau upu lua o tātou ngangana. Mimita ma le mita. Po le hale se senga upu nai lua. Tau te tilo iai whawhaingo fia ai ona whaamatala I ate o mau le winga o le upu o ai lo fili. O lea fo I le mea tau o le fili. Pe o lea ua tau turang ese fo ni fiafi ia ona o mea tātou te taratana noa. O nei whale a onga la itia mo I tātou o ai lo fina ngalo ma so mawhau o a ngai I le tātou sa valinga lele ua toe lua masina ia whato wha mai
le lua se fulu, male ano fa le tonu, fia ngai mai tātou, ile nei tausanga, le ngata o le wha mai, a ua whaitau fia maali liu, whaitau fia le mau tau wha leanga lesi o reisi, le ngata i tutonu o vāo a inga, o vāo i me nei o kālesia, ai maise le vā o i lātou, o i lunga i me nei o vaenga wha upu whai, o atu, e le ngata e sama e wha pēnā fu i le nei atu no, le i lewa atu nei na whai e le debate, Donald Trump, ma le sui fu i le, e umare ngā debate na lei o na tau le fia nisi, se i whai fu i maoso, a se ko meso se i kauka vai, fi naunga, ia le mamao tuare fi naunga, ia ai la vea lo ma Trump, i le wha mai. A o lesi la fasilitele le nāre ali mai. Covid ai a e maua a whape umilo teimi e pu'uro teimi te maua ai o le lua vai aso. A o le tele au lato ua maua wha mai. O le lima vai aso sa vare tu lua masina. A ese le mai pena le lua e pe tolu aso. Pe o le fasilitele le nā o le fasilitele o le me ea ua maua se tātou fofo, ua maua se tātou, me e ua maua se fuala au, ina ua vave na tonga fitia. Ia le fui fai mai nisi, so le fake le news. Pe ua tele mau mawhauwhaunga, ai pi e mānaia le taulau tia tātou atala noa, i le upua le atua. E leo au sangata e mālusi fai tautu spa ia, te fia, tala no iai. Ona ua uloa, pau a lea o le fisoasoa ni mau tutu mo oe mau. Tau te leanga ai leo langa nei, po fea fai ei le leanga whapea. E na o lua loa ma le atua, na o lua loa se mea tufua. Na e te i a lewa e tangi ifo, tangi lotu a lea ma e whapea ifo lea li ie, ua umatu le vevesi o le lalolangi na tilo mai, toea oa uma oe. Na ela ngona role na le tāua, o mea nei, ele lei ama tātou tata i le moa o lela. O mai ai e sāwaringa lele. O ne ngalo, e le o sāwawali na o tātou. U e le atua ro lima, ma e sāwali ma ia. Si e wangana, ua se i le lima o tātou, ia matau mwhaitangata ia whaai loa. E sona ia pi whapena winga, tātou te fo ia ele mea. Te sila, o leo te mata tulunga nei. E whaare hei ni se fia tele pese, o ta fifo ila tātou pese bave, e fia tele le mātou wāanga le mea pese vore e to aturi ai, e ngā wai le loto, ia mare whai ai, I love you. Mana tua e māsanian o whai atu, pe ai se ai, tangata Samoa. E tosa pele i alu se a onga, tosa pele le nanu, e tala noa ai le teine, so le ape a whai atu, I love you, ape a whai atu, o te alofa tele i ate oe, o te alofa i ate oe, e pā lava misi ato le, o te alofa i ate oe, e pise mesua malie le I love you. Gemini
male whaanonoa I maua I le maiulita Aluila E apaiolo Kina ngalo la bulina E mana Uya oe Awa opolea E mafuai Ona le maua usani E mana Uya oe Sunga no for mine Se no fo mai ia ele ia tiro mai tiro atu e pi o mea mo o mia le na fu nai se no fo mai ia yo fe mai se tala fa atu se tala yo e fa sanga mai ia yo o fofonga ia tira atu nei fela ia pi fa pena ia se vaenga e anga iai ma fofonga yo e fa tupu manatu ia o tatu umalava e me umalava na e palasi ai tātou pe ao o ina tala noina tūranga whapea o le soifua maneola. Ia o lea ua tūna, me tātou temi tōru su minute te are tūla e fitu, ia o lea ua tasi le tūla ma whasu minute, ia talu o na utautuina o e sa moa i le nei vaenga o le fiafi o na winga, o toa umi fo i le nei teimi i o e tārusia ia to e sui le aru o le vai se kone ia wawe atu se teimi tātou te maroro e nei tūra fiafi. O tarawhatu, Fou Brian, ne whape mai Fou, o le vi inga ma le whaafetai, o mea na e ao o na tātou ave i le tua, o na la ei na ma e ona tātou wha ofuina ai o ia i lona vi inga, ua tātou whaoa le vi inga o le atua i le tele o taimi. A tele mea te tele ua tātou whaia, yo e manuia o tātou a inga ma whanau, ua ngalo o na vi ia le atua. Ua longo vi i fo ia tātou whanau o na o i tātou lava. O si whesoa soani atu lea mo le fesili, po o a mea tātou te ave i le atua, ma loo whaaloalo tele lava. Manuia tele por kalame whaatai tele Fou Brian ia moro sao fo i tātou por kalame i le nei moni le lei Fou o le atua lava ia o le atua e pale i vi inga le ar mea sili le ona whaingata whao e tātou whao e tātou vi inga ua mana o tātou i e savali e su ati e tātou sor whanua pe ti e tātou asini ia e whasavali le eo le vi inga e tatau
o no tātou ave. Meti le pule, ma lo whaftai siva mai, o Tils Swalka, o le mimita, e tā lai atu isi. Ai o le mita, e whaafetai i le atua mawhia ai le anganga. E te le tau tāla ia foi. I think so. Ia, malo, mana e Tils, mana ia le manatu. Yo, a ua fia ni a tatu tāla inga e whai. O lesi pe i whaaleano i ere mimita, e whaatmatala mai ai ana me whai, yo e le meo le mimita. A si upura leo le mita. Mea na tele fo yo i lātou, whai mai o le pride, o le whaamaua lunga o le meleanga. To sa ili le lei le ngangana. Na e tilo e tasira na vaenga o le pride, o le tangata. E mita whai ifo lo na loto. E leo se tangata e mita ma whaalalai lunga lona to mai ma lona sila fia o ana tala e whaasausili. So se tangata e whaasausili tala. E le ma whaila o na avea i eile upu mita. Ioe, pauale ale upu e whetau i mara tangata e whaasausili ana tala o ana whaamatalanga o ana me whai. Pauale me tatu te sila, o tau te sila fia mauroa. Ioe. Ya, mera na ta ore mimita tatu por kala me len me ta ore fili o ai lo fili ya na e fefe leoti malo to tele tatu le o lo ai atu ya o lo fili o ki apolo o le fe me fu tala peli o lo fili o satani masani na ufa matala tua ya le tala fu le pisi tala pi but the moral of the story em fanga sa le tala fu masaniano fa tala tu masani fu inicio tatu la tu Yesu lumo le farsa le si o la tangi mai satani iluma por kiko farsa yo fa tu Yesu o sole o la li me wa tangi di satani o le alu tono le lotu e fa mai satani Yesu sa fo i nei mai ton a wala na o tia lo roto o te tofo tonu farsa tua i o mai o ri lai tonu ya tia yo e fa mai o lea na fa so la tu malele Yesu to a tele o ri lai tonu o nai ala to lava me vai o te le fa so yo pe na le winga yo e mo ya la e telefoni tatu fai mai o satani ya le ya tatu tu tiro ifo io pone me mo o satani ya po sia tatu lava me io ua ya pe fa pena fo Brian fata ya fai sito tele tatu ang nimo tu ya le fa pe mai fo o lo fili o le o teita yai ua tele fa tuanga ile tu spa ia ua whaailoa mai mo i tātou i le upu lea o le ita. Awane i ngoto le la o e ita pea. Maisi lava mau upu le lei e whai ai, e fo ia ai le ita. Ai tari tonu lava, na o le atua na te fuatia loto, Manuia. O le tatalo lava, tātou te mau ai awala e fo ia ai le whawhita uli o le ita. O lona mana o mia e i tātou uma. O ia o le atua ngalue, ma o le atua malosi. One mighty God we serve. Malo fau, te whai atu fau, le mea nai te sau whai ma oe, Manuia, io e whasoa mai, si o tātou i loai, le tāua o le, e iai o tātou whili. E ai asisi e te loa a ofesili atu nei fo ia oe whai mai oe ia e tele i te sitangata. Oe ia tele a mana ia e te loa la. Oe la sitangata tau whase e leo la nei. Leanga o le tatu te ola i le natura. E hele teimi e tele fia ai i le sitangata. Ai e uia ina fusia tātou i le natura lea whaaratangata. Tā te iai. Au le winga la lea o a fionga lea tua ia oe mau. E na te mele au mai e fau. Tātou whaalunga tu la tau alua esi mea leita. Ia mawhau. Te mana o aso ia. A whaine ia fia a inga. Ia lau tarano ia uru mātou a inga. Whaine matua fia sa vo ia so ia. Te mana tua isi o
si o tama e my grandfather na taita ia o la mele o le ola falenga e a mata lava le fia se ainga te ro foi na te sila fia e uma lona pese le loto tau loto mai lo se salamo o mo te titi uma e tofu le po ma salamo io e ia tangata e le savari filifili o Yehova lo ma moi o ia ma le mau salamo o le to e mau te mine ai o tatara no atu la I to ina inaso fe me to ina o mea na ai kango e recite e memorize mea na e fe so ani I taimi e te itai o mafofonga I o nai to ina mana I lo matutua ile I o in fale aonga na o le ata mai o le atua ile ia onga I se poto fale aonga a o la to le mafofonga o le tau loto o nai salamo ia e fe so ani I le taimi e o mai le ita taimi e o mai le vai ia o pe na e o mai le ita o Yehova o le mo o ia pe e tele na fai poka isi ta mai si na ta to nga tupurang a o nai to ina ia mana I lo matua o tangata ai o mele o Manuia I Samoa o tangata o Samoa na mua e leni tangata I ni nya o ini fale aonga ma o ai le is ma le was tasi ma le tolu o lima fa ma le fitu o tolu pe na le ai o tangata na o onga mea na ma losi e te lelo loto Samoa o le ata mai lava ia I ese mai le poto o tatou tua o tua mani o matua na onga I le ata o le atua ai la e se senga o tangata na onga I le ata o le atua ma le tangata na onga I le potua onga e te le se senga ai te tango ni fe furi sa I Samoa nei ona po ma Samoa na pua taimi na onga I Samoa I le ata te le se senga au taimi nei wa onga I potua onga ma le poto sala lau I fafo o tamara na le upuru sala lau le mer taimi nei ai au ngara tatu to tilo fe sili nai tua o soifu matimi nei na fa fe na to mau le me le ola fa tua tasi ale tala le mapere io ni fale aonga au lea o le ata o le atua na ata mai na ongai tu ya fuer tatu upsamua ata mai fia po le da ba ke ku ngare lu il me ai ka ke challenging out the merna go ahead le me taua ia o tatu feso ta I fo I upo ngana e mawhai ai o na tupu ngana ia maua nisi mawhauwhonga fau ar wha moi ai o tatou porkalame o ai lo fili fe maritus pa ia o ai lo tua oi li whai atu tatou porkalame o ai lo fili ia mana ia tala fau le ufsoswani mai ia o mai fau I le manatu o fau ratou ia e mana o mia I tatou uma o ia o le atua ngalue ma o le atua manosi. Tasi le upu mana ia au mai e fau o le atua ngalue. So working card. E le se atua nofo. E le se atua malolo. Miana e lo loto ia le ai fo ia tatu tu la fono se fulu. E fai mai ai le atua le aso fitu o na malolo. E tatau an tatu saili. E tatau ana tatu challenging a mea ia. Tau tatu fesili. Oi, e malolo e le atua. E se atua e na fai tatu so le na malolo la ia le whawhepe atupu se me I le asare malolo ai. E au ngā mea, e tatu fesili pia. E le se mea le angaro ka kungo ngofo lui e challenge ia fionga le atua. Ranga u te tari tonu foi. O le tangata mai e whapena lana vaa ai. Pio no fai atu. O le challenge foi ngang fia ngai mo tutua mani o tatou matua mai le tua nai. E le I wha moe tama ia ave I le A, E, I, O, U wha ngala monu por A, P, C, D, E, F, G. E le I wha moe e tasi ar wha moe nga. E na o le tua. Ewa aila o whalea o ngana na tupu mai ai ma au mai ai are tatou atunu. Se I o maritasi valu toru o. E Taunu'u atu le tala le lei. O la e lava ua iai o uma na whawhau wala ngā upu ale atunu. Ua iai la ngā tū maanga.
Wa iai ana lana pule whaamatai, wa iai ona matai, wa i lewa na iai matai o le atunu, wa iai ana tama ainga, wa iai le foundation o le atunu. Io ewa ailai li whareton. Ina go day by day. It's a learning process. O mai o mai lava le taimi nei. O le taimi malona fuata, o le lou, o le tai, malona. Whapena, le o se mea fōre le te awa tupu whafosei. Developed. Le mea, developed. Whapena fōre nei atunu o Amerika. Le whapetau te ala le tai au, o ko meki ar kuku mai yung whare ko ngā whare fia. Nga develop. Na develop. Ang whawhenga kupu le development lea. Na tupu le mea lea le process lea. O le process, o le natura o le ngā ruenga fua. Ele I whai se malosi o tātou. Ele I whai mai nisi o le tai o le ama le a. No. E tusa foi a eva ai le taimi o tō whilau, a eva ai le taimi o Tuilaepa, eva le taimi o tō whilau, eva I foi le taimi o lesi pare mia I tu atu, ma eva na e tila sila le to ai le amatanga. Ma nei o ata o le Taunu'u le o mai le tangata, mai le tausanga I 5 iwa, tasi iwa, 5 iwa, tusa e pu e atana, afto a lua o tausanga I savoi. Au mai pea e tamai taile o sapali e ke Roma. O le alo le whaifi au sa whaifi au I lo Taunu'u. O tiro atu le ia, o e whai te mata isi te mira te mata maloi mata. Te tiro atu I le 5 iwa, o te le I whanau. Ioe, ai te tiro atu I mea na ui mai ai. E o ona te mi te whanau wa e mo umatua lo te mi I tutun. O te le swinga mai le 5 iwa. Ai se alanga developed, e o ora te mi nei. E leo se mea la e whaualunga I tangata. Without me, there's nothing happened. There was nothing happened without me. So o le winga tonu na nao le tātou porkalame e Fasa le Vale a e Taunu'u. E manino le leima e malama le natura fōfōa. E uma fō I le tātou 5 tausanga le nei, o lo soifua malaola. O le isi 5 tausanga, lima tūla I mai sisi fō I taitai. E le toi aru solo muri. Ai sea, langa o le wha moe ai o le o langa ma le o le tangata na o mai e le atua. Develop. Ioe, e le mawhai o na whai nei a aru solo muri le stausanga. O le winga na o le atua fōa. E tupu pea. Ina ne I se ai se fina ngalo se si whai mai, so o le whai ngā malo ren whapea. O le whai ngā malo ren whapea. Le ai. O lea tātou te le process o le atua fōa. O lea le wha moe o le atua fōa. E tupu pea. E o whaatasi mea le lei ma mea le anga. O le natura le nā. O le soifua ma le oranga le tātou te olai. Ia, o le o wawai atu. O toi 5 minute lua o tūla. Ia, o na toe lo leo na inisi tūla se lua se whai pe atua le wha ale ai fwoi. Ia o ai e pule mai e pule a tātou ia. E whapena le mai seu langona e Samoa I le winga o le tātou por kalame le napi o whailo atu. Ia le tāua o le ia whitau rama statou statou pese mo te minei. Ia o le tātou amta upu o ailo fili. Ia, e iei o fili. O le mea maninoa, e iei o fili, au whatani e le ese o fili. Ia, e ranuinga o ur tātou pepelo. Ia, o mea te nau api o ngangana. O fili, e sauaile upu fili, a tapo le upu fili, e winga o fili. Tapo le upu lave, sauaile upu lave, ua lavea. Ia, o le fili la, a whaatu, i ele si upu filia. Io ele fia ila mo le lavea o sawere upalangi fo le se chosen one o tangata filia a le filia e sawere upo le vau fili o le no winga o peise chaos pe o le mauai e tira le sawere upo le root word o le fili na au maina o le tangata o faima fili a o le fa moe ai o le faima fili Samoa
tātou te le tū mau ai I le whai mawhili. Le winga nā tātou pōkalame. Te maisau whinangalo, a matu se matu tala. Ia pē tātou te tū mau ai I le whai mawhili ia te oe maa. Yes, I knew before, no,
tia o e whamaoni. Waulutinga o le mai, le ahi o se lawe ai. A o e moe whale totongi, tia ia umatumaiti. E te o ole a uia upu, a iloa tu lava wa e moso. Lo uali e ava tu lo wanganga i lo ku. Awa ne isu itu langa ina, wese tasi a o o ola. Mali e lo lo tole itu tala ina ola ta uofa ai oi uma. Tu ai te a oni a fa adu duminga duengana e po miuli. Yes, I knew before lo utino tia o e whamaoni. Yes, I knew before lo utino tia o e whamaoni. It was about the third week into Kathy's weight loss battle where things really started to go downhill. Well, I remember a long time ago in the island of Manono, I gave one diamond mama to a lady named Moana. Her hair black and curly, hanging down below her belly. She's astoundingly beautiful. She says I'm the perfect lady. Moana, Moana, the children are crying. Moana, don't you younger to me. I don't give a damn, you see. Don't give a damn, you see. Moana, come over here. Would you please marry me? She says I thank you if you love to me, but I'm afraid of you. But I'll speak to my daddy, my uncle and my mommy. Oh sister, oh brothers, yamal mako ay nga ako umalama. Moana, the children are crying. Moana, don't you younger to me. I don't give a damn, you see. One day we had a fight. My head she hit with a big falai. Whoa, makapongia. Moana fa'atali, my dear. I woke up, she was crying. Felt sorry for what she'd done. I never understood this woman. She's crazy, all right. Moana, Moana, the children are crying. Moana, don't you younger to me. I don't give a damn, you see. My Ingilisi is not too big, but I know your conflicts. If you say no to me, I say no to you. I'm sorry for my wrong. You bring me plenty money to give the fa'alave. Moana, Moana, the children are crying. Moana, don't you younger to me. I don't give a damn, you see.
whionga ia whanana te Ron Gray, ia ma le pese ngā Diana, so ia tuti ai whaiare nā winga leanga o le aianga, wa pauna me so e mau e tātou, ia o le aianga, ia e so ai, ia man aia ni sisi mea e le tāra whea ngai, ia mo le soifua maneola. Ma neia ia manatu ia o tiro atu ia i soaswani le tātou mta upu. O lea whapea mai ia le sunga le whai au, whangarilo Samuel wala popo tua vao. O lo ufili o a urawaia, ona o angasala. Ona ua o lea lofa i le tasi tangata. Waila le ua mata, manaia le manatu, yo e sunga le whai au. Luna winga o isi taimi tau te tiloa, o tātou whai a tātou whai a tātou mo tātou fili, ona o le mawhai, ona o whete e nai o tātou langona ma mawhauwhaunga, ma le mea te tau o nā ngā i e tātou. Manaia, yo e manaia fo i lea fsosani mo i tātou uma, o le pride, ma isi winga, ia ka ke whaia mo sense, ia manaia Perkins, sa o le lei. Tio Swalka, o le fili o le uloto, o le tua oi, o le isi tangata. O le meta o loto tios. Manaia le. Tasile upu manaia lona o le tua oi. O tua o i e tate valai. O tua o i e tate yo e mwhai ai o na tāwhiso o tai. O tua o i, o winga le o tua o tua o i e tatau o na tāwhilo iai. O tua i, ele o tua o ina, ele o tua o tua o i. Tau ele upu tua oi, mo, Fata, o leo mai, o lo fili, Teresa, o lo fili o se tangata ua ia whaia, se mea e whaati ngā pe whaaita mai ai ia teau. O le taimi lava e te whaati ngā ina ai loa i a winga i lo roto. O ina e avea i loa le nā tangata mau fili. Ma neia ma fufaunga Teresa, ua fia ni tangata ua whai mau fili le nei aso. Ma lo whaaftai kiko, tau ili, God is good, teimi uma, hei meritala le si whaiwhi au, e le te tau un tatu whaia le tala lea. God is good. Because we can be good, but God himself is exceptionally good. E siri ese le leo le atua. Ranga atatua sa ili e timi e whiurolo ima le leli tangata. O le atua lava ia. O le atua e siri ese lona le lei. Mana ia pese whaatai Perkins, ia o lo fili sa tau o ai tui papatu o ko fia ngisu ka kuia lo patu tala ia o ke popole se le mafai ona ve sia yo ele tu ave sia le mafofau yo o tama Australia ia Martini America ma tai e fio kiro awar ko e faia ia ngi request fa penga ia malo Perkins. Tele o tatu si o my hair is golden and curly. Yo o hana sa o le lei I'm not good my English, but I know to say, mangaya. O hana sa o le lei pese, I don't give a damn, you see. Lena. O hana au tanga vaia, e kele ku ai ngā fili, o mea umalava o lo si o mia ai tātou. Tātou tau lava matangata ma mea e le ai ni tino i aso uma ma taimi uma. Mānaia o hana tai le leikele Papalo loa, Mary Collins, whaataro whatu i lau whionga i le whaatonu o le South. Ma le na. O lua whiangai, ma le tautua ina o si o tatu. Whaatai tele papalo loa, Mānaia, mai so manatu tatu mta upu o lo avatua e tatu tatanua nia fiafi i le tatu Paul Kalame e Fasa le Vale Taunu'u i o whaingoina o le o ai lo fili.
Ia, se I tātou taratara no le lo toi umi fui se teimi. Ia, lo tilo atu ua lua tūra le nuinga toi tūla mana I minute le tōr tātou porkalame. Ia, ona ua fui lea o le tātou no fua nei. E pia ma nei ana imta upuna. E te tila totoa iai. E te loi fui lartu inga tangata iei oe ma loo tangata e iai au. E pe a tātou sa ili. Nia ni o tātou whaapea o loo fili o ma I ma le tātou leiloa o tātou foi o loo whai ma fili o isi tangata. O le mea tonu are nā e tāu ai e toi ta tala te isi ele ai. No, tātou mata totoa lea from where to where. E tātou, everything has to start from here, from you. E a mata mai ate oe, e a mata atu ate au. No winga a whairwhesili, o wailo fili li Tuilaepa. A o whai oe ma fili o sistangata. Vai, tā ua le mea nā e tātou te tilo iai, ia ma no winga o le tala, e a mata atu ia tātou ioe, le whesili. O wailo fili. A o whai oe ma fili o sistangata. Ia tātou te tilo to toa ne ala ia le I o tātou lava tangata. Mana tua, le ate senga ma tātou o le tau te mata to toa I le whaata. A e tilo le whaata. Io e wha matala atu ia te oe. Ia le tua inga tangata, le tangata oe ai oe le te minea. O loka fili, ia o loka lava ma fau. E le se la le tala, mana ia le tala le a me Perkins. Tasi le me polonga I tātou. Le mafu ele upu le tātou Taunu'u. E toe fasia lava oi o mafaufaunga. Tama se ata mai o tātou mafaufaunga. E whaao Sofia. Mela nan o watu ai le tala I le la au. Po le niu, po le alava la au e whai ona fua. A pa u se fua se la au. E le tu I la au. Ai pa ua tu o e pa ua tu o talane o fale o lesi ainga a pa ua le fu le e le mau ese mauna e le mau ese mauna tafue ia pe a pa u se fu le lau e lava sina la metafora na tātou te tiro ia ma wha matala tu ia te oe ma wha matala ma ia te au le atonu ale me ta o le fili lea o lo whea ngai ma oe mau I aso umalava. Ia bata tu foi se pese. Ia na foi me foi lea fetaui. Ia ma tatu tala whamalia tu, whamalua tu. Ia ua le aine tatu tala fou o le nei aso. No le whapea mai tatu sui Samoa. Whea ngai na whimena so malo lolo tamaiti aile aine tatu tala fou. Ia he pi whapea na. Ia le iar tatu nofo malamalama. Ia whaingofi ai. I nei te ua whai masasa nei mea, io ai le leilo lo mai tatu pese ina watu leo tatu Samuelu in tatu molau sunga whewhea po in tatu talafou o lau whanua ale ai ia e le whaina le fo ina mela whafonga tatu pese ia o na watu leo tatu whasalang whapesinisi. Charming would come rescue you. You like romantic movies, and you never will forget the way you felt when Romeo kissed Juliet. And all this time that you've been waiting, you don't have to wait no more. I can love you like that. I will make you my heaven and earth. If you're my girl, I would give you my heart, be all that you need, show you you're everything that's precious to me. If you give me a chance, I can love you like that. I can love you like that. I never make a promise I don't intend to keep. So when
I say forever, forever's what I mean. Well, I'm no Casanova, but I swear this love is true. I'll be holding nothing back when it comes to you. You dream of a love that's everlasting. Well, baby, open up your eyes. I can love you like that. I would make you my world, move heaven and earth. If you're my girl, I would give you my heart, be all that you need, show you you're everything that's precious to me. If you give me a chance, I can love you like that. If you want tenderness, I've got tenderness, and I see through to the heart of you. If you want a man who will understand, you don't have to look very far. I can love you, girl. I can love you like, I can love you like that. I would make you my world, move heaven and earth. If you're my girl, I would give you my heart, be all that you need, show you you're everything that's precious to me. I can love you like that. I would make you my world, move heaven and earth. If you're my girl, I would give you my heart, be all that you need, show you you're everything that's precious to me. I can love you like that. And it keeps right on the hurting since you're gone. Ooh, I cried myself. Ea Rupios Junior Market i te tonu ore a ai o Long Beach. O loo mawai ore tau mafa Samoa, tale mamoe, supo mamoe, a paparusami, ofu parusami, moa tunu ma siu pipi, sapasui, so sisi, povi masima, talo mafai. E whaamaria ino lo loto pa e whio atu matala atu o a au. Ile El Rupios Junior Market i te tonu ore ai o Long Beach ile limalua tasi o Long Beach, California, iwa o valu o lima. Telefoni 502 tasi iwa valu valu. Every minute of the day, every hour you're Omi te tonu lau olu au Baile te se ne ima imau Afifi malu o le tama Baile lau ulu ne ima tala tala Le lau whaifa pito te tonu Vai ima sae pape o se pomo Le la mai loa o le tama se whaala i titi Ngā pese angi so le ngā reo Sofia aile me maua. Talo fai, i o le alo manatu ne nei taimi. Kaki koe mga kua ia sofo i o ka whai whaapusa i Samoa. Kei mi o le, ia maise ar kamale, i o le matua inga se lau apopo e whai ele uparu sami. Ia leu kaku nye atu nu. Ia. Ke kausira fia se whale mo i O le nā fwena tau whala awa tui au, peti sila fia le whale lelo au Rupert Juniors Market, le lunga Long Beach, ma le lima dua. E maua umai mei. E maua umai nasi e te latu o malasan le au Rupert Junior Market, e tatonu ore ai o Long Beach, i le lima dua tasi o Long Beach Boulevard, Long Beach, California, iwa o valu o lima, o lo o maua ai o tanga talo Samoa, tango talo fiti, pusa mamoe, pusa fai,
Tanga raisa, matanga luau, e whaamaria ino lo whina malo loto pe e a whio atu matana atu au ili El Rupios Junior Market, ili ai o Long Beach, pe walau de telefoni o le 5 lua whawhitu, tasi iwa, valu valu, El Rupios Junior Market. Yo e whapena fo i le tautua, ia si tas fo i alo le Taunu'u le li o tupa i linglingi le mali e toa. Yo e keli pula o le whare ofu, o le whare la e o whare mitiafu, ia so se toa i ngā ofu lava e tea e mori iai, e lo lomi iai so se tisain, o so se po se loko o se kalesia, o se au lotu, ia po se au taalo se toninga, yo e mawhai o na Fatino iai le tautua ma le aunanga a le li al company le o ta o le I rep Samoa por I represent Samoa. Yo e ngarue ina ia fatino ina e le fetalainga ia tupa i keli pula i le telefoni 5 valu tasi 5 ono fitu tatu i le vaitau pasoro mai whainga me alofa ia e te avisi ofu e lo lomi ai pe tu si manatua o le tautua e le se screening o le meo le e sui stitching ia le lato tautua mo le silafia e le tatou Taunu'u le lalo avi i se ofu e su i ai se ngo se al so walo po ni whanau po se au taalo e whaimiaro whai i e wala awane i le 5 wartasi 5 ono fitu fesili ia mo le pule o tupa i keli pula mo lo tu silafia Samoa. Ia ele ngata fo ila le tautua ke li pula au fa pena fo tu sa le lei au nanga ia o fale lo lomi ai ia ma fa ia le o fa ingoina or that's it custom seal screening pena ina ia ma le fo tautua ma le o nanga ele li o Frank Herrera ma no fartua sa morte me tai o Lucy Herrera ia ma le tua tu sile na tasi fali ma o West 228 Street ia Unit 21 Torrance, California 90501. Telefoni tolu tasi o 5 fitu iwa o tolu. Ia male emaili le napi o na tusilsila ma iai. Ai le leilo wala awane a fiero lo mia ni vaenga o ekalesia, au taalo, au kiukiti, au soka, au rakapi, au fusu, po le alawa le tua inga mi o naete e te mine au sa ili se fale e whaia i se tōninga. Ia wala awane i le li o Frank Herrera ma fatua ia Lucy Herrera ia o la ua ia o faisi loa tausanga ia o lo tautuaina o e Samoa ia i le fo i vaenga o ngā pisinisi ia o le lolo mia o lava o toninga ma so situa i ngā mea whapena wala awane i le telefoni toputasi o 5 fitu iwa o tolu fesili ia mo le tamaitai o Lucy ia po le li o Frank Herrera ia mo nisi o whamtalanga ia nofo malama iai lo tātou Taunu'u. O mana Tuilaepa, teine la lele, wamalanga nei I le valele. Te mi umala te miti, ia ore lau peresili, a ore nei uole ai setini. La pele moni, e tipi o le fili e tasi o le whamaori. Pipa, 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 papa, pipa, pa. Pipa, pipa, pipo, pipa, pipa, pipo. Pipa, pipa, papa, pipa, pa. Oh, la pele moni. Tipi o le fili e tasi o le whamaori. Swinga la vole o langa, o telefo I o tausanga. A o le nei e le sui e santani. O a we pele ai wa ele fai mai. A o le nei o toia ina. Tipi o le fili e tasi o le whamaori. Pipa, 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 pipa,
pipa pa pipa pa. Pipa pipa pipo. Pipa pipa pipo. Pipa pipa pa pipa pa. Oh, la belle moni. Tipi o le filia e tasi o le whamaoni. Ko Taunu'u nei New Zealand, toi malanga fo i Amerika. Wale ngata ua sui le vai sui poi polinga. Aua nei ngalo mai hamo, i toi poi mai i se aso. La nei le amatasi toi vai au. Oh, la belle moni. Tipi o le filia e tasi o le whamaoni. Pipa, pipa, pipa. Pipa, pipa, pipa. Pipa, pipa, pa, pa, pipa, pa. Pipa, pipa, pipo. Pipa, pipa, pipo. Pipa, pipa, pa, pa, pipa, pa. Oh, la belle moni. Tipi o le filia e tasi o le whamaoni. Pipa, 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 pa, pa, pipa, pa. Pipa, pipa, pipo, pipa, pipa, pipo, pipa, pipa, pa, pa, pipa, pa. Oh, la belle moni. Tipi o le filia e tasi o le whamaoni. Io e mātango fie ia o nai pese fu I whaano fongo fie ngai ia le tātua fiafi. Na sa tō whafonga mai I le awinatu o tātua whasalangu whapisi nisi o nei company ia o lo o fisoswani mai I le taututongi o tātua pili afu ai I o tātua whelo I pēr ia so tasi o le vaiaso. O se tasi o whapoponga I le vaenga lea o le whaleainga lea o taua o le Al Rupio's Tina Market ia o le nā ua whailo mai o le masina fou. Masina sumatasi o le tausanga ia po November ia o le a whalau tele nai le tautua o le a mauai ia la atatala I nai le vaenga po le section o whai ai ia le bakery le latu bakery department ngai la whapea o le atatala ina le masina fou ia e mauai pani popo o pani vini o pani susu mo le alto I ngā pani io e maua umala ma lea la o le atatala le vaenga lea o le tautua a le Al Rupio's Tina Market ia mo le whalautelena ua ia le tausia io o le tautenga le tātou Taunu'u le whongata mafa me umawhapena ia a siasiane I le masina fou o November o le atatala ai le vaenga lea ma whalautelena le tautua a le Al Rupio's Tina Market ia mo lo tu sila fia Samoa pe te no foi California pe le ai a taimia te anga I mai California ma Los Angeles ia le leilo wanga I sao mai ioe tu usina pani tu usina keke pua a tu usina ioe I le laualo ia se I taste foi I le lima le lei o le foi tautua ma le au nanga le ngata ilea ia o neila le aso munmuli o le metau sami vela ioe a mata me le aso tofi aso foreile aso sa so fua so nei ioe sa so fua le aso ia na le aile o se mea I vera tai au ma le aso rua toe a ma le aso ruru toe a mata fu I le aso tofi mo tatou whafonfonga mai ia a nga ia ina mai ai le aso tofi o le siwa aso ia te ia o le aso o le lau te lenga nā re tautua ioe mata vela a le a foi au nanga ia mo lo o e Samoa ia e me se lava le meto sami wa le tausia le lei o le soifua maloloina ia o tātou tangata I le nei tala whātai. O ro o whapea mai a fou Brian a tatonu reanga I mai pea I le tātou wa o mai lava Iesu I ona soo a o sauni atu mo le tala ina o le malo o le atua ia o tau whamanuia atu I le whetuu mai ia te o tau I le whetuu mai ia te o tau a po mailo ala whau li liu iai ma le isi e le whaingofie ai o Iesu lava ia
o loo o mai ina ua maua e i tātou ona winga lelei. Ua ia whaailoa mai fo'i au wala e maua ai le nofo lelei o le whanau a tangata i le lalorangi nei ia oe ia au pe a whai o loo tātou sia le tele o ana po inga me mawheta lainga a le ni whaola whaaftai fau. Tasi nei o ngā Iesu e oa i le au le au popoto le tuspa ia. E arurua ngase i tamai langa atatu tala noa i mea i o le po mai ala fau li i le si ala fau. E le se mea la e ta langa ese le meta ure tausi i o ese le meta ure savali ai. E faisi ese o vaanga na e lua. O le tāua le nā o le tātou por kalame ma le tua lalo le tātou o te whai at sao lava. E oa ia i lātou o PhD le tua i ngā mtaapsisiro tuspa ia. Whaingatā ia pe a tātou o mtaapu nei e whaingatā i lea. E le whaingatā lo na whaailoa ina. E le whaingatā lo na o ina. A e whaingatā lo na whaatino ina. Nei masesi au tātou a sau nei se si pe o ai lo ko ru a sau polo ala fau e le me o fai aku ko e po mi mare spikone e oi o le vale pe fai e oi a o onga e fa matala mai ia i tatu fa pe fea no tatu la sia le me tau e oi o le fa mangalo le fili e vai la i se fainta le la tatu nga i pe ina fa manino tatu tau pu pe no fai atu ile a toa i nei ai atoa ina ue whasoa mai. Tufa mai le mea alofa le atua na ia te oe e whesosoa ni ia umar tātou porkalame tātou fo ia i le whale io e maua se me tātou te o ma tātou i le whale. Ma alo lava na whawhiwhia ia lena pe mai paparolo Mary Collins whaaftai mo le mata upu tā ua tāla noina o lau whaalongolongo atu pei o le atua o le fili pei o le a oi sorry ko le loa atu o matala pei o le autu o le fili ia o si o tama i fasi manatu i le tātou mtaupu o le fili o se mea e te le fia pe o se tangata e whaia winga ia e whaati ngā ai o e whaati ngā ai o e ini winga e le tutusa malo manatu e le aima se manatu tō whingalo ia au mai se i la ulea titilo ia e matango fia umalava ia ae pei o na ufai atu le nani no avatua le la aumalo na fua apa u le fua e le armamau ia e nofo lava le fua apa u le popo ia e pa u te maua i lalo ta fu o le niu ia e te maua i tafatafani le niu e le armamau e whapena fo i po le ale la au i eio na fua e te maua to uru mai runga te maua i lalo e te maua i lalo le la au pe whapena se me whatuku manatu ia i tātou i le meni o le fili le mwhai ona se le tala e pe ona o whai atu satani maua atu i Iesu ia o le nae tangi whafo afsiri atu e mai wala tu tonu oro tua ia pe o ngai upu fo pe ona i tala e whatuku manatu ia te oe mau ai le whapeo ni tala o whai atu o tala sao ai whatuku manatu ina ia mawhai o na whaingofia o na tatu malama i le tatu mtaupu pe o na tala noina o ailo fili o te whesili lo whapena o ailo fili o le mea maninoa e iai fo ilo fili lona winga tātou o tangata e iai o tātou fili o le whamoemoe a wane ingalo e le na o le tusi o lima i o i o lai fo i tusi me le lima o tangata i a tātou a wane ingalo o lo fai fo i oe mau ma fili o le istangata so lona winga e tūrua e alufa lona rua lava le fulu au i o le ngata o le ali o e sau fo i a tātou a o le winga la leo tātou por kalame o te taritoni o le fili i a te au lava i e peno whatu i le atoa i nei se manatu i la tilo ma le whaitau i le tusi pa ia ma le ao o mai ma le whaatonu fo lau mai o lo fili po o tangata fo i wa whai au maona fili e leo se tangata e mamau e se mau e leo se tangata e whapea na te leiloa
E le nofo a siaki ma te le masani whai au mo na fili. E te le nofo fo'i e te le masani i a sieni, te le masani i a te iawa i ta fo'i ai. A o le fili la vai, mena na uwatu ai si ta mai watu sale le la au e pa uro na fua e pa ua i talane te maua i lalo la. O tatou fili, o tatou tangata e vāvā la lata, te talanoa i ai le tele o taimi, e te lua whasanga mai, whasanga atu. O le vāvā la lata le nā o le fi, tai pei ar fasili le atu spa ia o ai lo tua oi. Ia e alofa i lo tua oi e pei o e lava i ati oi tatu tusfaita o le so. A le mea le nā o lo atangia mai i le mea lea. Pela le na maua mai i le sunga le au ia Samuelu le siwa enga o le mea. O le fili lava ia. E a matatu ia tau. A tatu tala noa, we talk about safety, o le safety lava ia. Safety is always start from you, from me. E le mwhain tatu tala noa, awane i whaia le mele, awane i ia e lungo le la, awane i e te tau ono malama lama. O le e lungo le la, au e a whaina ia. Ona winga e a matatu ia tau. E a mata mai ia te oe. Tatu umalawa, ia whai mua o e mau fili. Ia whai mua au, mau lava fili. Una umalama lama ila ia lea. O lea, what kind of person I am, and what kind of person are you? Pifa pena le vai. Tau te tiro mua ia tatu e a mata mai na e a mata tu i e ta tau la ona ufo ia lo fili o le alo fili. O mafaufaunga. Tau te tala noa lo i mea tau mafaufaunga. E to tele a tangata e whai mei o le mafaufau o i, a o le loto o i, a tele ai na utala noa i le melea. Tau te tala noa loa i le loto. Tau te tala wingo tatu tala noa i le mafaufau. Ioe, e te le, a le lelo, te o ta whaiatu e whapea o te pelo. A alu sa ili, ioe, au iai se tangata te sila fia e fsosoni mena. Tau te tala noa loa i le mea tau o le loto, no winga e whasino i le mafaufau. Ioe, le mafaufau au le loto la vaia. E sau wai le upu sa moa o le loto i fale. O le loto, o le moa, o le loto i fale fasino i o ngātu tonu o lo ainga. E fasino i le upu sa wale upu loto lotoi. Ia loto lotoi Yesu i lo ainga. O lale winga o le natala. Ia o ngātu tonu Yesu i lo ainga. Mea lana e alu o wale tala sa moa e fasino fa mai o lo lotoi. Ai le loto e fasino i. E ananga fasino i langa i ta tau na sao whai Yesu o ngātu tonu. Senta, e senta Yesu. O inala, e fesili e le loto le lunga i le tangata le sao whai i manatua. Tau te wheo ai, wa uma na whaamanuia tātou e le atua, lua awhe tau sanga talu ai. Talu o na whaamanuia o e mau e tātou matai. O lea le whaamanuianga mōmua. Nā tau te wheo ai ia, e o ngāto tonu Yesu ia i tātou. A whaale tonu rara tangata ita mai e ita i eilo mawhauwhau po o lau loto. Leo te tala no le loto o le mawhauwhau, o te leo tala no le loto lea. E ala na whaangā e tangata Samoa, ma tusi le loto, e tusi le mea tau o le senta o ngāto tonu. E o ngāto tonu roi Yesu i le tangata Samoa. Po o ai lava se tangata. E fesili mai le mawhauwhau po le loto i le mele o ngāto tonu i ati oe. E te tau o na whaauauro uita tangata lea. E oe. I nā la a whapea e te disagree lau tala le whai atu o le loto o le mawhauwhau. E na whaila sau sa ilinga. Te alu e te whai tau se tusi, ma te tilo li ai. O te manatu, o te manao ia e tari eina lau tala le whai atu. O le loto la, o lau mawhauwhau lava lea. Ia e le whasino ina i lau loto, e le upu whasa moa e talia i mea le tau o le mauli. O le mauli e sau le upu mau, le upu mau lilo. Mau, e sau le upu mauli. O le mea o le nofoanga mau lilo. E mau lilo ai lea nganga o le atua. I rai sau whai ai consider tātou o le nofoanga e nofoai Yesu i ate o mau.
e o ngā to tonu Iesu ia te oe mau. A whale tonu rane ma whauwhau po le loto le runga i e fesili mai i o whea tonu. E tū mau pēa lo wita i asiani, whesoasoa ni mai, e le alu mamau fo i la le anganga ma oe, e le alu ese mamau fo i le anganga o le atua ma tātou. Le nei lava tātou te ai ala la ona pei e oso mai le furufuru lele, ma le, ioe, ua le fesili le loto ma le mawhauwhau i le tangata le sau whai o ngato. Mai apese a tamaiti, ai Iesu le ainga, te ainga fia. Ai Iesu ia te oe mau. E ui ia na paa a tatu wa mio. Ai asi mea na e whaatonu folawai. E whaatonu folawai Iesu ia te oe mau. E ala le tātā longo mai i lo fonga i lo taringa. E te whaalongo tuai eisi ta mai i u leo le na e tau le langona. Tuilaepa la e sanga ita i au. Ai a pea sila ane i a te oe. O a mai oe ma lou a. Whamangalo o. E lema whaina whamangalo ina mai o. Pe a tū mau lo wita i o. Le winga la nao le mele sau whai. Le o ngā tu tonu mo e tātou. Le whao ngā le upalangi o le hata o le whatu. It's not so much o le hata le ngā ke providinga le ea i o le toto. E pamu me le toto. O peo le example le iana tau te tilo iai. O le fatu e mate lore ngā ruenga le fatu o le pamu o le ngā toto. Mate fo le tangata. Le ailo fo Iesu e o ngā tonu ia te oe mau. Tā te ola fua. Woti. Ioe. So le winga le nā o tatu. O ai lalo fili. O ai lo fili. Tatu a matatu ia tatu. E le mawhaina ta a vale ma mao le apu ma lalo o lona ta fue. E pa uai lalo nofo i lalo. O lona winga. O tatu filia, o tatu ma o tatu au tafa. O ainga, o au best friends. E le mawhaina ita mai fuar tangata e le malamalama i ati o e se ia vanga na wa contaminated e lau best friend ea. Se ia vanga na wa alu lau best friend. Io e whaaleanga le mawhauwhau o le tangata na te le iloa oe. E le se mea la whai e fua oe ma whili o le tangata. E le malamalama po o ai oe, po o ai au. A ua ala na ita fua le tangata lea ia te oe mau. Ina ua whai le ngā luenga le tangata lea. Ua whai mau whili. A o le ala le whi au mo oe mau le asore nei. E le tu mau io e lo wita pea i le tangata. E le tu mau pe a whai sa o ese le me lea sau whai i. E ese le me lea o ngātu tonu ia oe. E sa o ron me o ngātu tonu e tangata. Whatoa sa o ro whenenga. E o ngātu tonu lo ia te o e Iesu. E whelava sa i are so i fua mareola. Ai whatonu fo lau. Le anganga o le atua. Ai o ngātu tonu lo ia te o e mau satani. E na o mea le anga fo i fua mai a tātou. Io e Samoa. Ia, pio le winga langa le tau vai vai. Ia, au se me whafong. Glory.
say Oriana, say essa salamai, eterno for my mauna, my fama liuliuai, tau fau te matama, eta waiola to say, ai ulima ile auala ma pepe se ile Oriana, oh say Oriana, eso solo imona, ele tu putele, ai tau fele fele, tu pua oe mai ana mua, fua mata o leva o matua, sa te uai o Samoana, oh say Oriana. Oh say Oriana, ole fua mata, tala no ai tama, ia fi o evana, suri una fefioni, sei tu Fasa, savali vali le masina, ma pepe se le Oriana, lo sei Oriana, eso solo imana, ele tu putele,
Ia, manatu o le ua. Lava fui nai nā pese to vātu ai tātou por kalame. Ia o tō whaafonga mai. Ia isi pese mon mana o lea o mai e tina ia paparolo Mary Collins. Ia si ia walo fatua lea so whanau o si ana twins o ana grandchildren. Lea la ua mai le pese ia e se I momori atua ia lo whaanga I si ana whanau pele. Pese nā lo whape mai ia o le Sweet Darling. Ia mai le li o Fiji, ia Chico, ngai pi whape nā lo na. Au tatou pi e mātango fie tatou mta upu ua pi ua tau vai atu ai I tā ua nanga u te talanua. Pi ona u whai atu o nei mea uma. Ele amata mai seis tangata. E amata atu ia te oe, e amata atu ia te au. Ora na winga, ele te tauna amata le tusi o tatou lima I le isi tangata. Io e amata atu ia te oe, ora na winga. Iai te mi tātou tilo e ai iai fo I tātou whale tonu. E a fuai o na whai oe mau ma fili o reisi tangata. E ala fo ilana whai oe mau ma fili o reisi tangata. O na ele o le lei fo I o na teu le lei o tātou o ngātu tonu. Se le mele o ngātu tonu ai tātou. E pio le mele wana o vatua masanyana tala noa tua I o le loto, o le mafofau. O le mafofau o le ngā ruenga le nā le whai ai e whai. O whai ai, it's a brain. O langa, o lana ngā ruenga po lana mata whai oi. O le mafofau. O le loto o le nā o le tangata. Tātou tiro le lei. E se le maha nei o lea pese tamiti a iai Yesu I se ainga. Lei masisi au tātou e a mi o tonu I lano le la. Tofu, we all have faults. Tofu tātou ma whawhitau, tofu tātou ma me tau te vai ai. Alu winga la sim tau pule tau te tarano ai. O ai lo fili. Ia tātou amata ia whapena. O si ua fili o ta mawhauwhaunga e toe whasia ia taita. O le tamalata mai mana tua whino whai atu apa le fu o le la au e te le maua mai lumai au tele. E te maua I surroundings nea, le surround le la au. I le mamau e se le atu se lau iata o pa u e le whapepa. E tu I le fu o le niu, ai pa u whalala ngai o le. E pa u tonu I fuai lalo o na lalo. Le wingara na o le tala o nai a tātou lava o fili a tātou. E le ni tangata mamau e se ma tātou. O tātou lava I talani o tātou wō, o tātou ainga te tari tonu lau tala. O tātou ainga, isi tangata sili na whai I a tātou. Ioe, very close, blood. Ai sili musa, ioe, a whai e lai te whemisi lau tala. O fia ni whaamasino o whaamasino mea nei o ainga. E whi aina I ainga, ioe. Ua whaamasino mai nei whelelei tangata I Samoa isa whina wina mea nei. O le winga le nā tātou te tilo ai. O nei o tātou lava whili. E le mamau ese ma tātou. Ai ala na a whia isi tangata. E le ma whaina nofo tangata e le tere iloa tātou whai tātou mo latou whili. Ina ua o iai ave lo tātou whili. Whaamatala o tangata la tere iloa. Na tere iloa oi. O whea lava lale me te savali atu ai. E ke savali atu e whaapea. Sole. Lau kamara le nga whaamakala le leia ai a kia usole a Iosefa. Whaamakala le leia sieni a kia ula kamala na sole. Whaamata. Winga. Whaamatala e whaapea na le mea lai o na o taritonu. Na batu le tat. O le fili ai o tatou. O nai lava e sau wha I au tafa. O le nā lava e sau wha I au talane. Me fui le na vevesi e ale vevesi so o ale ma lo sa I linga o le ola pi. Fiu e su o la sau wha I a ola pi au tafa. E whapena la ta tilo I le nei o langa ma le mea ni tātou te iai. Vevesi whai ngā malo. Vevesi le mea ale iloa. Le ai ana vevesi langa le amata mai a te ia. Amata tu au tafa. Abro winga na tala. Tau te sa ili lo tatou fili. E te lema whai ona e tusi lisi tangata. Unless,
e te tilo ifo mua ia te oe. A wā au whai nela lau whatni, a whai e le sau fili. Ona saola melo te whina ua tuai. E oe, se i vanga nā re tangata leo langa ni, ele ai sona fili, ele tangata i tai aia. Wai e sere manino na im ta upu e pasi le wa ai ma pasi le whaalongo. E leo tatu malama, i oe tatu malama le lei Samoa. A tue, ole au te lenga lava la mta upu. E a fua ai ona whai mai. A e tatalo, mana tua le o e ita iai. Ewe, a tatalo fo ila tangata e te ita iai. E le ngata o tangata ua e loa o lai whai oe mawhili. E le ngata ina ia e wha maangalo iai. Tatalo ia tue wha maangalo lo fili. Ai whai mai fula maratala. E tatalo ia wha manuia lo fili. Ia o fefo ni me o wha pia. O fefo ni me whapea te talo ina ia whamangalo i le ita mai, ai tue whai mai whai atu ia i le atua se ia lo whawha. E le whai ngō fie sole. Le whai ngō fie ni mea e whianga i tatu. Au te whai atu o le mea a tala noa mai ni ea o ai lunga pule laa ma mea whapea ni o mai te temine. Wha amatala mai netu sipa ia oka o matua me ngata ai le poto a oina. Ai le fua mai. E le aini fua o le la au. Ia o ala mea apa uno foi nalo la au. Pe a whai le aini fua. Le winga lea, le o tātou, o te taritonu lava au. Ia awane i whai tātou mtangata tausi tu la fono. Ia awane i whai tātou mtangata tausia lea mea ma lea mea. I oe e moni, o oe ma o tangata tausi mea lea tua. Ai asa ili ai tua tu le upu tausi mea lea tua. I oe, ia whai tātou ma tangata e sāva vali. Ia ola ai, i oe, i mea olo. E ese le tausi, ese le ola ai. I le tai tutusa mea na e lua. I oe, o le tausia o tu la fono, ma le tau ma whai e ola ai tu la fono. E vala i sini, te le vala, ia o nai vaenga ia, e whapena uma fui la, ilo tātou atu nu Samoa. Io a whai o lea te whaafonga mai, po whea o le lalongi, olo e whaafonga mai ai. Ia o la mātou tu ua lalo lea, ia e. Po whea le me whai e ilo tātou ita. Tātou te le whioti o na o le ita. Ai, o tātou whioti, ina ua mauti noa e tātou, o tātou o uma on sa le uta o anga sala ile whamangalo o le e ita mai ia te oe ma whamanuia iai. O te taritonu foi, e tātou te whai arol mena, e whapena foi lisi tangata le o whai maofili, e whamangalo foi tangata nām whamangalo ia te oe. Ai siri ai, le na whai a oe ma uma tātou uma, le whamangalo o le atua le nāna whai ai tātou pe a whai, tātou te lo. Awani o tātou whioti fo malalangi, ioi, o tū mau pēr, o au e tele tangata e hanga i mei whapena o lātou manatu, e whaaleanga, ioi, e o ai le nei tau tua ma le nei au unanga. Au te niara teimi o te nofo ma Tuilaepa, a oe, o e sa o noa. O le mea la sa ngaita i o le o le teimi e le nei te tau wai o na iei se mea tau, ioi, o se whamangalo. A o le whaangalo lava ia, o le mea le nā le atu e whai, e te le whamangalo, e le penta whamangalo mangalo, e sea, e whai meilo whapena tangata e te whamangalo mangalo, e le lana uwhai atu, e le oila stangata o le atua, a e alan tatu whamangalo, e ngalo mea, ina ua moni le lofa e ngalo ai, e tau te aro lofa loa, e le mwhantatu le manatua, a e tatu te le toi whieita ai, ne winga tonu ne nā o le mea tau o le whamangalo, ma whaangalo. Ai a whai mai te tangata ia te au, ia e whamangalo ma whaangalo, le te whaiatu, e le mwhenau whaia. Leanga i ele mawhau, nā whai le loto le, i ele mawhau whau ora e manatua ai mea. I le mwheni tātou whapesole. O e manatua fo i, le mena lua pisa i le fia se fulu, e te loa. A uwhatu nei le ai se o le manatua, se mtua ngalo ia te au. O le matua pe pelo siri ese, a o le winga o le whamangalo. Ioe, o lea o te manatua, a ua o le tue hitai. Ua le tue whaia ma fili, ua le tue whaia ma o fili, eisea, e o ngā tonu le alofa, o ai le alofa,
o le atua, o le alofa lava ia, o le atua, Iesu. Mea lana tau e o ngā tonu o Iesu, tau te tau mawhai e tau te whiu e whaamatala le tūspa ia, tau te whiu e whaamatala i o lea mta apsirisiri, ma lea mta apsirisiri, a ora mta apsirisiri leia, o lo whai tau le tūspa ia, ma e tilo tilo i lo si o manga, ma e wa ai i le natura, e le mawhai moa ula ia, e le mawhai na papai mai le moni o le tūspa ia, pe a u le iloa lo si o manga, pe a u le malama lama i le mea lo si o mia iau, fato a moni lo inal me ta urtu. Ai fiu le tangata e whaamatala mai lo na soifua o wina le tūspa ia maron, leanga e o te tatonu, e le o le tausia le upu e whea ngai me tātou, a o le iloa o no tātou sāva vali, mo tātou wola ai. E le tatau o no tātou na oao, ia na nofo mai le i ortu la fonu, ai e se a tātou whainga e whai nei, e pi o le nā le langona, ina ua e mana tua mea o le tua nai, a ua ia te oe le alofa o le atua. Ua o ngā totonu ia te oe maa ure mea ta o Iesu e alofa, e a lai on tātou mana tua le tua nai, a tātou te leto e whiita ai. Tātou te leto e ita ai le tangata na tupu ai le mea i le tua nai. Ina ua sao whai ma o ngā totonu Iesu i lo tui fuama no ola. Papaloloa, ia o le pese lena e mori mana o ai, e mori ai e lo whaanga o le tina ia papaloloa, ia isi ana whanau masanga, ia po langa grandchildren o le twins, ia ke o mai lopo ai suafa o le masanga lea. Manuia le atua i lua aso soifua, ia mai siu lua grandma, papaloloa Mary Collins, ia ma le pese lea, mai lau fafa.
photo. Every time I see the photo, you feel no time. I'll time my ballet, if I don't know how to lie. All the time I see the photo, but I don't really know what in a little time. Manuia me not to find it, but I saw in the my electoral. Happy birthday, whoa, happy birthday. I'm talking about it's a birthday. Happy birthday to you. Happy birthday. My baby, do you remember? There's on the floor in the my oil to your money, man, no matter fear. Yes, baby, yeah, man. Yes, man. Oh, yeah. Baby, you know today's a birthday. Yes, man. You're celebrating is a birthday. Yes, man. Yeah, man, who will know what to find out? Yeah, man, who will put your wool out? I look for you, oh, Elia, to pop up on the sit as I know. But yeah, I'm not going to wool out. I find when the final win. I be high, oh, man, out, my low wool out. Happy birthday. Whoa, happy birthday. I'm talking about it's a birthday. Happy birthday to you. Ya, manatu paparoloa, ya, ua. Whamariina lo finangalo, ele ngata o pese sa e mori mana oina, ya le feu abat fatasi ai, ya, ma mo ngalo whaore tātou ala leo nei, ya, e sanga whamanuia ai ngai, le aso soifua o si au whanau, o nai au grandchildren, ya le o so le ngai maua si au masanga, whamanuianga, o le whanau, o le tofi, mai le atua, ma lo whaftai, papalo ia mo le foi pese mo manao ia sa tu ina mai ia awalava le fa foanga a no tato tunu ia le ua tu lata ua vai tu tatu temi ua tase fia 10 minute te ele tu la eva o lea ua tolu o fu ai ua tike o foi le so fu ala to le ua tu la to e fiorolo nei minute to e ona tatu tau ma vai fu la ia lea i le nei fiafi pior tatu por kala me Fasa Vale Taunu'u io e taua e pior ta upu sa tatu tarnoina nei aso o le a foi ia le na o le aro fili po o ai lo fili io e morsi la fia e pia mana ia le to tele tatu sa au mai ai finangalo le lau te vai atu pe mertamenta io Perkins fiangai io e fiangiai o le mea tonu a anga o lo filia o le mafaufau ona e le mawhai na kea e manatua pea a e pei o le alofa faa le atua e au maia le wha mangalo o mea le anga sa o iai. Pei o le mauna e whaitaua mai ia e alofa i lotua oi pei o e lava ia te oe le alofa atu i le atua malou roto atoa, malou anganga, malou mafufau atoa. Aua le whai mai e alofa lona tua oi a eita i lona uso. Aua e le whai mai e alofa i a Yesu male atua a e le alofa i lona tua oi. Ia velo atu pea o ka mafaufaunga
ia PCC a o le whaonga o le au ku ia le ai Perkins ia whiri mea nai tāu ai tātou tau whai velo aso tofu tangata malana siana ia no fai atu si mera titi mai I o si mera titi mai o si mera atu whaatasi e mawari me te le rono winga I le eise atua toa I nei I le atua ina I le atua I sasa e masisi fo a o le tu whaatasinga o le rono winga o se mea mau popo tau te om tatou I le nei a fiafi manai whaaftai tele a Perkins ia mo le foi mo le whaalau te lenga tasi le mea sili ma tau tia o le mawhauwhau o tangata o le mawhauwhau le ai maseisia o tātou o lesi tangata a o ina o sofa ia le mawhauwhau e au are po e le mwhaina moi e fuli atu o fuli lesi tu fuli atu o ia no o ale te mwhau e tawha mai ata o tauna le whaingarunga a e le o mawhai o na moi aise a le aise whamangalo pe o le mea nā lenta le amai Perkins o le whamangalo a ia mawhaangalo o te taritonu o le mea ngata I le atua te ua sausisi whapea mai o le whamangalo a ia ma le whaangalo o le mea ngata I le atua e na o le atua e mawhai o na ia whaia le mea o le whamangalo ma whaangalo e uia ina tau tātou Christians tau mawhai tau te ora I le o langa wha Iesu a te le ale vala ua tau ami o tunu ina I tātou ona o le maliu o Iesu e leo whai mai ua ami o tonu I tātou ona o le maliu o Iesu le ai o le maliu o Iesu ua tau ami o tonu no winga o le ai e iri tātou na whaia re ngā ruenga mō tātou ua mawhoi ona la lanu o tuem tātou ai le o tātou I le atuanga rena tiro te toa fuila iai o toa tele sau fu I le pese io e whamangalo ma whaangalo ai peo na uwhai atu I le te fiu e su e tu spa ia le mea na o lo whamangalo ma lo whamangalo te fiu e sa ili pa wale mea na umai na o le atua e ma whai na whamangalo ma whamangalo a o si mea tātou e ala na whai e tātou o na whaangalo io e o le mea pea le na uwhai atu ai vai se tangata e rua po fat mai ua ti ngalo roto ai le o ia no fer me no foi le loto io ai ela na ai na sa mo I me foi na len fa pe alu rota sa mo fa me sole se ua keke alu ta mo o le ale mo e ana ta o le mo lo nga tonu io o I senta I ai o fa mo o tangata sa mo o le upu mauli mau lilo io a manino mena I le tatu kala lenga ngana na e whaingo fie lea ona e taritonu I sa u whaso atu. O le upu a mauri e te fiu fo se I wahana ua e malama I le upu. O le upu mauri e sau le nofoanga o le mea nofo lilo ai. Io e mau ai, mau li. O le mau e sau le upu nofo, o le li e sau le upu lilo. Mauli o le nofoanga mau lilo. E le loa e oe ma. E oe. Mela na tau ai lo tatou malama I vaenga I o ngana. Whengo fie no la I o tatou loa pila mele o mai e Perkins e le mwhai o no tatou whenumia ia lunga I le mawhauwhau ia male loto male o ngā tonu o le soifuanga o le tangata. A o le mea mo mea oe mau. Whaatanga Iesu e o ngā tonu ia ti oe mau. Ioe. Ia ona ti ngā lea whetu leni mai o whaale tonu maufili o e whai maufili. E manino lau ai. E manino lau whaasoa, e manino lau whaalongo, e manino mea uma ia te oe. Ina ua o ngā tonu Iesu ia te oe. Mera na tau ren ioe. E tau te whiu e whaamatala. Le mea tau le mwhai. A le suia o tatou mawhauwhau. Te tau te whiu e tau mwhai le mea. Tau te whiu ai whai mai ua suira ua langa, ua suira mane ioe. Pau le me maua I nā tātou, io le maua I o le Ova Mary, ioe I nā I si vai suana. Pe au tātou le manino ma tātou le malama I upo na ngana, ia mana whaafewhea o no tātou sāba vali ai, ma whaatino le mea tau o le whaamangalo, ma whaangalo. Forgive and forget,
te le maua le tuspa ia I le vā I le mea e whaangaine le tangata. Paure me te maua le forgive and forget le tuspa ia e na o le atua. E na te whaia le mea na io e whaamangalo ma whaangalo. A o le tangata lava ia. Le ailanga lena tuu mai e le atua le mea le mawhauwhau tau te mana tua ai mea. Po aia le tangata sau whai mai a te au te fulu tau sangata ruai ai na te le wa ngalo ia la tau I misanga masiani. Wa ngalo ia te ia le whaaleanga ina o ia e simi. O te whai atu o le matua pe pelo le atare ta o le namia. Ioe. E le mawhaina ngalo ia tātou mea na tu tupu ilo soifua e fulia e ar tātou le lua. Te longa o mai ia te ore mea ta o Alzheimer. Ua mai tātou le mawhauwhau ai e tusa fo I pe maua tātou le Alzheimer. Ioe, e ia te mi tau ane le mawhauwhau. Ioe, mea lana te whai atu. So ia tātou te whai mai. Ma ngalo, ma whaangalo. Le mea na e ngata I le atua. A o oe lava ia mau. Tau ma whai e insert le mea tau le ala ofa ai nofo o ngā tonu. E nofo o ngā tonu o oe whaatanga Yesu e o ngā tonu ia oe. Le mea lana lai ona nofo tangata mwhai mai sole se ua ti ngālo loto, ua fia lo loto. Ai le o ia I se loto. Te fiu e su e po whene me in me tau le loto. E tā ua nei mata upu ia. Se ia wanga nā sa mo ai. Ina ua ia te oe maa u le mea tau o le alofa e ngalo ai le ti ngā ma le ita. Tatu te mana tua lava la. Au tatu le toi feita ai. Na o le pau le tangata e o I le mea le tau o le whaamangalo ma whaangalo. Na o le atua. Na o Yesu. A e fia tau mwhai a challenge au le mea lea. Ia alu sa ili. Alu e sa ili. Ni te ua e tau mwhai mai e te against I la umata o pule a vatu. Ioe. A le lo e sa ili o na whaingo fia I lea o na malama. Lama o ailo fili. Te mua ia te oe. O ailo fili. O te mua lava ia te o sea le anga o mawhauwhaunga. Ioe. Sau ai mawhauwhaunga na whasia I loa mani mea taura o le anganga o le tangata. Ioe. Le maua I se tonu le lei, le maua I se sao. Ai sea, whaaleanga I le loto, whaaleanga I le mawhauwhau. Loto o le mawhauwhau. Whaasino le mawhauwhau, te tala noro le loto, e whaasino le mawhauwhau. A tiro la le upu whasa moa e tau o le sao loto. E sao le loto. E sao lo le loto o le tangata. Na o mea le leia na te whaia. Ioe. A ho fo ila na maua le upo tātou o le sao lotonga. Ai se le me ua sao loto o le tangata. Ona ua sao le mawhauwhau. I le toe pio ma toe ioe toe ngai mea. E whapena uma te whiua sa ili mea le maa lotu tu o tasi o Samoa. Olea. O le sao lotonga. E wansa sao loto I Samoa. E le toi fia fo I Samoa I le mea na olo pala ai. O le whamoe moenga lava na o le mea ta o le sao loto. E le toi fia o I le o ia. E le toi fia o I mea na nofo ai. Le winga tonu le na o le upu sao loto. O le sao le loto, sao le mawhauwhau. O le ale mea mau le mea na happy wha solo ato. Joy. Ave I lea oli I lea tua aisea ina ua au mai le sao lotonga ia I tato. Ao ina manino na I vai liu ia, ao ina manino na I vaenga ia I lo soifua ma lo uola. E fiu le ti apolo e toe sa lue oe. Tau te feita. Aisea, se langa oe mau tangata ale, aise se ita. So le ia la tatu le feita e oa ia Yesu. Na ta furi lau matuli fafu tangata ma fua I fafu tangata. Ala whawhela na e mai te le to tamai. Tau te feita uma lava. A o le a le mea o mai. Le mea le sau whai lo ngā tutono oi ma. E wansa tau te whaatanga I nai. Once we let Jesus to be the center of us. O I nā lai mawai tatu file mu. E o mai lava ia mea leanga o leoranga. E lem whaintatu o ese ma puapua ngā o leoranga. Te leisi tangata o ielo latu taritonunga. Whai mei o whaafitauri e tau te taria lo Yesu leoranga. Mea uma. So leo te le taritonu le nā taritonunga.
o te le tari tonu le nā tari tonu ngai whai mai iai lo Iesu o ngā tonu lo Iesu ia te oe mau whai ngō fie mea o more o langa. A te rola utala ia te oe. O le taimi ia te lata ia Iesu. O taimi fo i nāe e luluti mai ai whai ngā tā o le o langa. Leanga o le winga tonu le nā o le atua soifua i lo soifua mara ola. E le manu mā lo mea leanga ia i tātou. O le taimi ia te lata i le atua e te ola ma o, e te soifua ma o olai. O le taimi fo i nā o mea leanga e whetu leni mai. A whetu leni mai la mea leanga. E le o lo poto e wha matala le tuspa ia. E le o lo poto i mea nā o ai o i tuspa ia. Aia, pau a leo le mea na te wha matala. O le tātou o ifo i lalo. Io e mamana tua Iesu na le sātauro. Ona o ai. Ona o oe mao. E le i o orta mālo na le sātauro. Ona o se fina ngalo whai. Na ala na o orta mālo le sātauro. O oe mao ma tātou uma. O whea la le mea tātou teo mai e mwhai mai e le ingi o tātou fili. O whea le mea o le lalolangi nye te sau whea mea o e le ingi o fili. E te le ite o whea mea te sau ai whapea o e te le ite fui se istangata. Ioe, se io tātou a mio whaleia. Ioe, o le winga tonu le nā. Ioe, o ailo fili. Pai maritu sipa ia, o ailo tuaoi. Ioe, o ailo tuaoi. O lo next door neighbor ea, po o tangata. Aiva aile tua oilea. O le tangata e ita ia te oe. O le tangata e ita ia te au. O tua o i e wheiloa i ai o tā mauli. E te whaamangalo ai au, o te whaamangalo ai oe. O tua o i, tua oi, e sau ele upu tua oi. E oe, e le o lumai o po o talatu i o, le ai, o tua o i, le ngangana Samoa, e tātou te wheilo i ai i leanga le lei o le atua. E oe. So so ia tātou te o ele ai e te le ites, e le tau te wheita, e tofu ma tātou fili, tofu tangata ma tātou ita i ai. E oe, nā lo tofu atua le whaito to, ale leo so mai se mea whaati i ngā sore, a le aftua umanei antala noa i le lofa o le atua. Nā tua wheto, langa whape, nā winga o leo langa. Mea nau te le tau le tali ai le mea o le saur tātou mai o au o tali tonu le lofa o Iesu. E oe, tau te tali tonu umalava, ai whaafewhean tātou ui ai, e whaafewhean tātou sāwa vali ai, e whaafewhean tātou whaatino ina, e le o le mālama lama o le mafofau, e le o le poto whaafale a onga, o le loto mau lalo, vai le upu ngana, mau i lalo, e te le mau i lunga, e te mau lalo o na whaayaina leo o i lunga, mau lalo, e le o se mau a lalo, o le mau lalo, e te mau i lalo, o na maua leo tātou o lunga. Pena, e ia isi tangata pi whapena o la tuwinga, ai ina ua o ina i tātou i tala le lei. I le mwhan tātou o whape tau te, ai ia le winga na o le atua e tau te o tātou o tātou manatua. I le o laula noa o e ma, tau te le o laula noa la le ola e le aise tāpasa, le aise, e ia wi, e taimi e te manatua ai. E sasi le mea tātou le ufai, e se le mea tātou ai, tu e wa ai, tu e so tonu le moa o le ala. Ani upu, ia, taro whatu fo i whai lava la na o le atua e ma whai ai o na whamangalo. Ai se a la na o mai ai Iesu, iau tō whamangalo atu i tangata, o na whamangalo ina lea e o tō, e o tō ta mā o le langi. Fou, o le o ngā le nā, a o le mea le o te tau mwhai atu ai, o le whaangalo, to forget. O le o ngā ia tatu te whaamangalo, o le upu fo ia kerisiano, i o tatu wola Christ-like, tatu wola pei o le ola o Iesu. Ai le ma whai fou, e te whinau mai a te au mea na o le au te whai atu, o te le whinauina o o le upu nei au mai, e o mai Iesu, i o tātou whaamangalo atu, i le ita mai ia i tātou. A le mea le tau te whatu ai, e le mwhain tātou whaamangalo, ma whaangalo. Tau te mana tua pēlanga o tātou tangata ola, iai le mawhau ola,
e mana tua ai mea. Ioe, o e mātau mai fau le mea le tau mwhai atu ai. E tātou e mana tua pēr mea langa o tātou tangata e mafo e iei mafo fau tau te mana tua ai. A o le mea o mai. E mawhai ona tātou wha ngalo mea. Ina ua ia i tātou Iesu. Ina ua ia i tātou le alofa. A whai o ia te oe maa uri me tau le alofa. E fiu ale fili e toi wha matala mai mea tu tupu le tu fia se whauru fia se rau tau tangata luai. E o te mana tua. Ai o te le toi ti ngā ai. O te le toi ita ai. Ai sea. So le o ngā tonu Iesu ia te oe mau. Le se senga nao mea na utara noa mo mua foi fou. E le mwhaina me sea le mea o ngā Iesu ia oe e wha mangalo ma o wha mangalo. Ai te alura tonu te whai taunau tuspa ia. Na e fiu le su e le mea le utu ai. Pau ar tangata ma whaina whai le wha mangalo ma wha angalo na o le atua. A o e lava ia mahau. E ta tau o na suia e Iesu ro soifua malo ola. Ina ia mawhai ai o na tau o tātou mawhau mana tua whai lele. Well, we can always remember the best. Yeah, we cannot get away from that. But the only thing we can forgive and forget, to have Jesus in us, to have that love in us, that's the only way o te taritonu. E mawhai ai o na whaangalo, whaamangalo, mawhaangalo. Wa au fat ia pela o ese le sa ni ese a fa pela o ese na fusu masieni de lua se fulu tau sanga taru au fat ni la ya ese man tua fo ilu fusu anga fo ile masieni ri ese a fia uti savali to su a fai mai nei la ese te lo e ma tua ule tu e mana tua so le na me ina ua a o te tartun o mtua pe pelo ese ya ta a o le mea fore le whape mai, e te lo e. Io e le ngalo, o te mana tua. A wo le to e ti ngai, wo le to e itai. Io e le to e itai se tangata ua. E le ngata o ngātu tonu ai o Iesu, ua lofa, ua iate ia le lofa. No tātou mana tua leo mea. Ai tātou te le to e ino ai le ua whai mawhili. Mea lana tu rai mei ai, o ai lo fili. Io e, o le fili o au. O le tangata wa alofaina. Alofaina ai, e oe, i oe. E le mwhaina na tupu le alofaina pe ai wha maangalo e lofili, ina ua e alofa i ai. Ai le mwhaina wha maangalo na upu matala o na whai mai o lea o mai Yesu. So le, te le te tonu le mea na, e alan tatu wha maangalo na o le whai mai Yesu, ia tatu wha maangalo atu. I oe. E alan tatu wha maangalo, ina ua ia tātou le mea tau o le alofa, io e, malo, vai u o le tui manua, tu moe ale, ori whaasoro atoa ia kiriso, stand firm with the Holy Spirit, our helper in all times, rejoice in the Lord again, I say rejoice. Rejoice to the Lord, ngā, ia malo, whaftai, ia, ngā iatu masalo leo, tilo atu, ua tu es fumareiva, o minute ia ona o tātou wala fu ile i nei tū la fiafi. Sao
Alofa I au tua oi Au e malanga Se ia muta Lene folaunga Fa'atutua ma fa moi moi Ia tu ma peo A ole no fa ia fa sili sili lea Fa atua pe asa vali ia la nawa Moe moe e malutia oe I whai ngata Ia mana tua O le alofa O le alofa Ua sili sili mea o mana Alofa I au tua oi Au e malanga Se ia muta Lene folaunga Fa'atutua ma fa'a moe moe Ia tu ma pea Ia papaloloa, ia o si au pese tangi na sa e whawhingara mai tangi maalie, a uare so na whaia, ma te tau ma whai e tangi ma whai i roi mata. Awar tu mo tu tasi tatu papaloa.
tuar tatou tau po le Fasa le Vale Taunu'u io o ailo fili ia awane i faia tatou paanga ma tatou fili a fuen tatou fia mo to tasi waloa fia mo talani o le paanga o stoina io na le fai le ona fai su a mau fili Fasia o ta mafaufonga o uma so It's more than who you are. It's who you're with. Wa toi fasia o ta mafaufonga le pese lo matua ua uma la tiu tele nei pe ua toi o tia toi malota loto Vine ia fiafi whaaftai tele papalonoa ia mo le pese mātango fie si ufonga mātango fie o le li o mautuatasi ia e tāru sia lava Oane I tupu upo le pese ma whaasa oa I tātou ainga moe tangata I talani siana paanga io e whaeloa ai e leo ia e leanga le moe tarangi o le paanga ia e taa mai o le mawhauwhau sisi a matango fia le tātou e vanga fo le neia fiafi o leo o tutira tuli taimi ua toe toi luo minute I toe ia on whapere msautala sa moele atu pele whaftai tele mo le nei whai tu lan tātou io e mai whatasi ai nisi ia ele I tu ualawa le tātou mawhtanga ia leo tātou anga I mai I le atuanga pero no whai atu o ailo fili o le fili o tātou o le o tātou alo whaina tātou te tali le ita o le ita mai I lo tātou alo lo whai ai io e te talo wha mangalo ma wha manuia a o tātou tatalo e wha mangalo ma wha manuia I o tātou fili e wha pēnā fo I o na wha mangalo ma wha manuia mai tātou io e lātou o ita mai ma whai tātou mo lātou fili ai siri ai o na wha mangalo ina I tātou e lo tātou matai sili o le na o mai I o tātou loa o na wha mangalo ma wha manuia io e o le wha mangalo ai ma le wha ngalo o le mea a le atua e le ma whai e si tangata o na whai pau le o onga o mai I o tātou loa na wha mangalo atu ma wha manuia ia I rātou e pi o le atuanga nā tātou porkalame ma ia manatua e le atoa I nei o nai Fasa fasanga le Vale ia iai na vartar tununga e Fasa ai umane e sa o le lei Fasa fasanga e pi o le winga nā o tātou porkalame I le nei a fiafi manatu Samoa ia e fia tautua pea ia ai ona iai ona taimi whaaturangaina ia o le mele ia ua manatu foi ua ngata I tātou porkalame ia se iai foi sisi taimi o le nei vai aso tātou te whiroai o le aso rulu nei ia o le amawai sea wano e whaatarano ai ia se tasi foi o sui o ro tamo e tauni e tamo I le vaenga le fast party ia po o le vaenga foi le ta ua o le whaatuatua I le atua sa mo tasi ma tano atu la I le aso rulu nei ia ma se tasi fo le sunga I le pali li o ta eu io e maisi o Taunu'u I sa pari sa vai ma te tarano atu ia I le aso lulu nei ia ma tarano atu ele ma sa whapito
ia ma le tunga ia auli i le weekend ia pio nei vaenga na o tatu tatua na ia whaalau i loa i lato ia oro tau whai sa ili ia se la vea i mōr tātou Taunu'u ia pe o fe au lava na o le nei aso o nei pōre aso o tātou ioe tau te i feita o matangata ia tātou tau te feita o mawhu isangata i le ai ma seisi au tātou e sa o nei mea a o tātou nganga e wha o ngātu tonu Iesu i ate oi mau whaingo fie ai o na whai a tātou whilinga ioe masao ai ioe i tangata tātou te momoe nā nei ma pō uma a papaloa ia alofatu i stoi no sua ia alofatu fo i ta Samoa i le nei a fiafi ma le nei ioe whatu ai ma a whai ua iai fo i se vaenga o ringa ngana o le tau tamari i lau whaafonga mai ia upuar tātou Taunu'u ioe e poto a le tautai a ele atua i a o lona waa whapena se uwinga o le tautua ne mea ne ioe ua utou mātau mai ua sipa le lamanga i senga ngana ia ono a whai o lea lafo i ule aina ia le tautua ari si ufonga o le taia fau ni mea o whai au ioe ni la pea o sa tautua e whai tauina ai le si ufonga o le taia fau atoa i ma le sao whainga ma au whaingaruenga lea ia tātou lafu i ule aina pe a whapea ua iei se vaenga o ringa ngana ia o le tau la ulu fo i lau whaafonga mai ni a whiawhia o le nei lava taimi tai au ena tātou toi wheiloa i le alofa ma le anga lelei o le atua ia i vaenga o lo whengai ma le aso o mōr taimi nei ia mātou te whaatua i Samoa i te oe le Taunu'u pele soifua ma ia Manuia.